nông chnam chút at sắc pot sakarai ពី2567គ្រិស្តសករាជ1636នៅប្រទេសខ្មែរយើងមានភាពវឹកវរយ៉ាងខ្លាំងដោយកងទ័ពយួនចូលឈ្លានពានក្នុងបំណងលេបយកទឹកដីកម្ពុជាក្រោមប៉ុន្តែការនោះយុទ្ធជនជាតិយើងបានរួមកម្លាំងគ្នាវាយទប់ទល់វិញយ៉ាងអង់អាចក្លាហានរហូតទទួលបានជ័យជំនះដ៏ត្រចះត្រចង់កន្លងបានមួយរយៈក្រោយមកស្ដេចខ្មែរកើតវិកលចរិតក្នុងខ្លួន ផ្លិចសត្រូវសួរពូជរបស់ជាតិដោយឆ្លក់វងវែងនិងសម្រោះកូនក្រមុំយួនបណ្ដាលឲ្យទឹកភ្នែករះខ្មែរហូកក់ខ្លាយជាឈាមបៀមតែសេចក្តីឈឺចាប់ដោយរោគច្រកដោះស្រាយពុំរួចក្រោយពេលយុទ្ធជនខ្មែរដកអង្អាចវាយបណ្ដេញក្បាលយួនចេញពីទឹកដីកម្ពុជាក្រោមហើយស្ដេចខ្មែរក៏យាងទៅធ្វើទស្សនកិច្ចនៅក្រុងវេតាមសេចក្តីអញ្ជើញក្នុងឧបាយកលខ្មៅងងឹតរបស់ព្រះចៅយួន ស្ដេចខ្មែរយាងទៅដល់ក្រុងវេក៏ប្រទះភ្នែកនឹងកូនក្រមុំស្ដេចយ៉ាឡុងឈ្មោះព្រះអង្គម្ចាស់ក្សត្រីចៅដែលមានរូបឆោមស្រស់ប្រំប្រៃខ្ចីលហកដូចទេពអប្សរក៏ចាប់ចិត្តប្រតិព័ទ្ធភ្លាមចំណែកព្រះចៅយួនក៏ប្រញាប់លើកថ្វាយជាបន្ទាន់ដែរដើម្បីសម្រេចគោលបំណងយ៉ាងច្រាស់ជើងរបស់ខ្លួនព្រះអង្គម្ចាស់ក្សត្រីចៅបានឡើងឋានៈជាមហេសី ព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាទី2ហើយក៏ប្រើល្បិចពងវក់ខួរឲ្យឆ្លក់វងវែងនិងសម្រស់របស់នាងលិចអគ្គមហេសីខ្មែរដែលម៉ែទុកឪពុកដាក់អស់រលីងរីឯព្រះចៅក្រុងវេវិញសប្បាយចិត្តជាទីបំផុតព្រោះព្រះចៅបានវេកញែកសាច់រឿងនេះយ៉ាងទូលំទូលាយមុននឹងចំណាយសាច់មួយដុំថ្វាយព្រះចៅខ្មែរម្យ៉ាងទៀតគេយល់ថាសង្គ្រាមរវាងខ្មែរនិងយួន ចាប់ត្រឹមនេះហើយព្រោះបានកូនស្រីបន្លោកទៅអង្គុយទន្ទឹមនឹងព្រះរាជបល្ល័ង្កខ្មែរព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាទី2មិនបានចាប់ភ្លឹកថាស្ដេចយួនបង្កប់ពឹសពលយ៉ាងសាហាវដូច្នេះសោះក៏រវល់តែឆ្លក់នឹងសាប់ជើងពីរភ្លេចមើលបណ្ដារះខ្មែរដែលយាមត្បាតនៅជុំវិញខ្លួនអស់រលីងដោយយល់ថាឪពុកក្មេងនិងកូនប្រសាមានរឿងអីនឹងកាប់សម្លាប់គ្នាឯងនោះ បើឈាមសាច់វិញត្របាញ់ជាធ្លុងមួយទៅហើយត្រង់នេះហើយដែលខ្មែរយើងនិយាយប្រាប់គ្នាថាព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាទី2យួនបានបញ្ចូលឈ្មោះក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រហៅថាព្រះអង្គម្ចាស់លឹងព្រោះគាត់និយមតែរឿងលឹងនេះហើយទើបកូនខ្មែរមួយភាគធំរស់នៅកម្ពុជាក្រោមហូរទឹកភ្នែករាប់សតវត្សរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃនេះ រឿងប្រពន្ធយួនចាប់ដៃព្រះចៅខ្មែរមុនដំបូងចង់ស្ដីថាយ៉ាងម៉េចក៏សះគេមិនសូវអើពើដែរដល់នាងចៅមិនសូវជាអើពើមានអីព្រះចៅខ្មែរស្រឡាញ់គេភ្លេចខ្លួនតែម្ដងឃើញព្រះជ័យជេដ្ឋាឆ្លក់វងវែងខ្លាំងហើយទើបវាប្រើស្នៀតបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងដោយមិនឲ្យដឹងខ្លួនជាដាច់ខាតនេះហើយជាពុតត្បុតស្រីយួនដែលសំងំស្ងៀមប្រើទឹកមុខញញឹមដើម្បីដកស្រង់ការពិសោធន៍ពីយើង មុនដំបូងវាស្ទាបស្ទងយកចំណុចខ្សោយអស់ហើយទើបទីបំផុតវាវត្តយើងយ៉ាងចាស់ដៃតែម្ដងជីតារបស់ខ្ញុំកាលនៅបាក់ព្រីខេត្តបាត់ដំបងគាត់មានប្រពន្ធយួនមួយដែរគាត់ពិសោធន៍ជាមួយវាអស់ប្រហែល4ឆ្នាំក៏ចែកផ្លូវគ្នាដើរតែម្ដងទៅគាត់បាននិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាពូជយួនចៅកុំភ្លេចឲ្យសោះបើស្រឡាញ់វាគ្រាន់តែរាប់អានបានហើយបើជ្រុលទៅសេពគប់ត្រូវគប់វាឲ្យបានមុនកុំឲ្យវាគប់ទាន់ តែបើវាគប់ទាន់ហើយសូមបីខោស្លីបក៏អស់ដែរនេះជាបណ្ដាំរបស់ជីតាខ្ញុំបន្តរឿងព្រះនាងអង្គចៅតទៅទៀតព្រះនាងចៅប៉ិនត្អូនត្អែនណាស់ម្ដងថាអញ្ចេះម្ដងថាអីចោះធ្វើឲ្យព្រះជ័យជេដ្ឋាទី2វិលក្បុងគ្រប់អបាយកលរបស់វាព្រះនាងអង្គចៅជាបុត្រីទី8នៃព្រះចៅយ៉ាឡុងស្ដេចក្រុងវេប្រជារាស្ត្រយួនគេនិយមហៅឈ្មោះព្រះនាងថា ព្រះអង្គម្ចាស់ក្សត្រីកូជីនព្រះនាងតាំងពីមកព្រមរស់ជាមួយព្រះបាទជ័យជេដ្ឋាទី2ក៏មានព្រះរាជបុត្រីមួយព្រះអង្គកាលបើបានបុត្រីមួយហើយព្រះនាងអង្គចៅមានអាកប្បកិរិយាប្លែកពីព្រះចៅយើងជានិច្ចក្រោយមកទៀតព្រះនាងសុំអំណាចពីព្រះអង្គដើរកំសាន្តគ្រប់ខេត្តខណ្ឌដល់ដើរកំសាន្តយូរៗទៅតាំងបាយប្រាជ្ញាក៏ឡើងថ្វាយបង្គំព្រះស្វាមីសុំអំណាចដើរសួរសុខទុក្ខបណ្ដាប្រជារាស្ត្រខ្មែរ ដែលរស់នៅក្នុងភូមិស្រុកឆ្ងាយៗជំនួសព្រះអង្គទៀតព្រះជ័យជេដ្ឋាទី2ក៏អនុញ្ញាតដល់ព្រះនាងចៅឲ្យដើរសួរសុខទុក្ខរះស្រែចំការគឺខេត្តបារីមួយនិងខេត្តវាលប្រះមួយព្រះនាងអង្គចៅបានទទួលច្បាប់អនុញ្ញាតពីស្វាមីឲ្យដើរសួរសុខទុក្ខខ្មែរតែចំនួន2ខេត្តប៉ុណ្ណោះតែដោយអាងព្រះចៅខ្មែរជាស្វាមីសពព្រះទ័យខ្លាំងក៏ជ្រុលហោះទៅ4ខេត្តឯណោះ
cứ khét nhà trang mũi nâng khét tuôn ta một mũi tiệt dùn sắp ngày hào chú một khét nít thà thu dâu mục là bệnh có đó có khó vọng bỏ bệnh niên châu mình trâm tay bằng nâng tì vì hiện đó tao lùi bệnh nhà xa bị bỏ tế khám ai tao bắp đó rất thà bị bà gia lòng ông bị công rôn ca xâm ngặt ở bỏ vì đèl bán thua rùi hời đàm bây ở rất thà bị bà ở bỏ vì chặt ca bình chun mọc chi bằng toàn nâu bằng đà rìa dùn nà đã khám nhận đầy thật lý phương sài trong cả phương tiết xâm bài rồi đây nó sọc mãi sau tâm nê chẳng nà mình khóa ở đây chuôn nào tì ụ bài còn ní mình bảo sơ tập hiếp nà mình dư bồn màn rồi chuôn có một ruột nâu cho lúc cho làm chi mùi khám mãi to con bún chia cháu rộp các ba sơ mình ọ đó khơi nhớ rồi ruột nâu có con cực tì còn lại hơi kê có bác các bác bọn đá rồi ở đằng cực nhớ thà ní chỉ tất đầy bình niên cố chinh dinh dàng ất yên khám mắt sọt tay mà đòn trong nào tiếng ní trâu thật lượng tàu lơ bình chay chê tha tì bì đại chiếc nạch cung ruộng khăn nông bảo vật thế xa đại bán tốc ai chôn chiếc khám mai rung tốc với tình yêu rồi hốt đo sập thằng ngày ní có bước tay cùng đất bây bây là mô cam toàn hà rồi bọt đạch ổng ní tất đầy Campuchia kraum miễn dân than buôn trông ni sọt liệt son thân bị tư ni ra đầy tàu tư ai sàn prom protol khang lịch tol nâng Campuchia con đà khang thứ bốn nâng khang cát tol nâng sa một trận khang trường tol nâng noko chom pa tôm hôm đây miền praman muối phía bảy này Campuchia con đà cứ praman pi pon pram pi roi kilomet kare đây ni provot đàm chỉ có tối tối đốc bà môl bà đông khỉ hơi có khai tổ chức đầy tùm niệm và riêng sử dụng đài miên chiêu chiết ách đàm đầm nằm bàn phó lô chiếc tì bòm phật nông nông cho rồi ấn đô chân Indochina đầy Campuchia kraum bì ạ đất tạc kàl chai chiếc đập rằm bì khát khát ni mùi sốt tè miên tùm hông thông thông nà khát tiếng đập rằm bì xã mây ạ tay tạc kàl miên chú mô đô tò tờ mùi khát bè trò bèng bì khát bồn liều bầy khát khá lèng buồn khát tực khá màu bàm khát bìm bàm mùi khát cỏ môn sổ bàm bí khát bà rì bàm bấy khát mọt chủ bàm bốn khát rôn đâm rầy đọc khát bè xú đọc mùi khát bây nô cổ đọc bí khát mê sổ đọc bấy khát loang hào đọc bốn khát công bông rư xây đọc bàm khát bê rư xây đọc bàm mùi khát đâm bồ cao nâng tí đập rằm bí khát xa đại khăn nông khát ni mùi miên cha vai khát khám ai mà nẹ chi à nạp chìa bà mơ ca khóc trâu khá nạ ní khi nhóm bộ bàn riêng bộ rộp bí xa cam bộ phíp đò khô khẩu rồi bỏ chào dùn mọc lờ bòm bồn khám ai dương nào Campuchia kraum tiếng ọ tì cứ kron tè lực dô khát mùi khăn nông chồng nông khát tiếng đập rằm bí núp mọc bộ xa rái đàm bây chi ai kia xa đặc xa mà ra đây côn khám ai chùm nón kraui tiếng ọ ôi chạp ả rộm bí bảo vật chú chọt rồi bỏ bộ bẹ bỏ rộ chùm nón mồn đại bàn to xù kran nô niêl khăn nông tì liên xa mò rộp hùm đàm bây ca bí bó rộn nạp hiếp tức đầy nâng sớt xe rây phiếp bà chi chôn khám ai rộp xa nẹ khăn nông tì rộm khát bè trọp bèng đà miên lôk ốc nhà xe nà bà đầy sơn cùi chia xe nà bà mục khát đò cùm rù khăn nông xa mai ốc nhà sơn cùi chia xa mai bà cắm bật bù thảo đào lùng bề chi à vột hai dốc xe đâm rầy chi diên chùm nì nâu bê sọc miên xong kìm cho liên biên mà đón hai nà ca phá luân dốc tật đầy Campuchia kraum rà bò dưỡng môn đồng bồn đại dương bàn chát mê tòa viên mà nẹ chung mùa thi bế đà miên miết thông đồng bồn hai cấp bùa một mọt cách xa hào đôi khá là thi bế tôi tuôn bên chia bí sát dùn ai nôm tọc mùi con vừa đẹp xa nà tôi chôl máu tục tôl mai nào chi tàn Campuchia con đà hai chát mê tọc nẹ tiết chung mùa ông lâu đà tọc nì tam ai cả xa xa xe thả miên phiếp xa hào chiên tọc na na tiếng ọc khăn ông chồng nàm con tọc dùn tiếng mù sát dùn ban bên chi ông lâu ai nôm tọc bí con vừa đẹp xa nà tôi đồng bây dục hẹt bè trò bèng tiếng mù lòi bàn. Đồng bồn, nhóm đi dây bì mê tọp dùn chung mùa ông thi bê sân. Tọp dùn thi bê. Nông bê lúc bánh chia tọp chôl vi tọp khmai nào tạm chi đàn khmai. Vi vi tốp tốp chia bằng đỏ hạ xoăn tè bằng nọ. Mình ách bánh chia tọp ôi chô bà rốt chia mùi tọp khmai khlang khla bàn tì.
ព្រោះតបខ្មែរនៅតាមជីដែនស្ថិតក្រោមបញ្ជារបស់លោកមិលដែលមានល្បិចយុទ្ធសាស្ត្រក្នុងការប្រយុទ្ធយ៉ាងអង់អាចជាយូរឆ្នាំមកហើយចំណែកអាមេចៅអង្គឡូវបាននាំទ័ពពីកងវរៈស្នាតូចចូលទៅប្រយុទ្ធឡោមព័ទ្ធខេត្តព្រះត្រពាំងដែលរដ្ឋាភិបាលយើងបានចាត់លោកអុកញ៉ាសេនាបតីសឿនគួយឲ្យធ្វើជាចៅហ្វាយខេត្ត លោកអុកញ៉ាសឿនគួយមានមាត្រធំដំបងខ្ពស់សម្បល់សណ្ដែងបាយមានទឹកមុខសស្អាតផ្ទៃថ្ងាសធំទូលាយសក់ស្រលូនរៀបស្មើទៅក្រោយលោកជាវីរជនម្នាក់ដែលមានចិត្តក្លាហានគ្រប់កិច្ចការទូទៅហើយបានចូលបម្រើជាតិតាំងពីអាយុ20ឆ្នាំដែលជាទីពេញចិត្តរបស់ប្រជារាស្ត្រខ្មែរវីរជនរូបនេះបរិបូរដោយគុណសម្បត្តិចរិយាសម្បត្តិ និងសុភាពរៀបសារស្គាល់តូចស្គាល់ធំហើយជាទីគោរពរាប់អានរបស់បណ្ដារាស្ត្រខ្មែរគ្រប់ជាន់ថ្នាក់តាំងពីលោកឡើងកាន់តំណែងអភិបាលខេត្តពេលណាមកលោកមិនសូវបានសម្រាកទេព្រោះរឿងប្រយុទ្ធជាមួយយួនបានចោទឡើងជារៀងរាល់ថ្ងៃលោកប្រើសង្គ្រាមគ្រប់បែបសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រអប់រំប្រជារាស្ត្រឲ្យដើរលើផ្លូវសុភមង្គលឲ្យស្រឡាញ់ជាតិសាសន៍ឲ្យចងបាច់សាមគ្គីវិញឧត្តមគតិជាថ្លង់មួយរឹតចំណងមេត្រីភាពរវាងខ្ម
mùi chú mùa phú chui cùng lột mơn ai lột ta mòn lột tê xa sầu khá hào tha on xa sầu hai nâng lột ta mô nô rùa xã ma chất tăng pram rục ní chỉ đáy xa tam rô bò lột ốc nhà thuộc hai lạc nông phương xong kỳ em rộp chân nam mọc hời hai miên chơi chung nha lơ bụi dùn chia đò rạp phú chui cùng các nô phùm xoay xìm sọc cầu khát bệnh trọc bệnh chia xa ca rây tí mùi hai chia mô nụ ân ách khá hàn bò rì bò đòi xa lạ xa cặp mình một đợt mình chạy miên bạch nha xâm đầy xâm đào lơ kỳ bọn ta chia mô nụ cho chân ở rừng xa bài xa rây nhì bọn tạch lột ta mòn các nô sọc ủ mồl khát bệnh rư xây miên miết thông trô nộp trô mò sụi xâm bò khám mau xa rõ em chia mê bánh chia ca mô nẹ cặp mình một chế bom bằng cái dạng bất prakot lột mơn ảy tam ai cả xa miên sọc tế mình prakot cứ chư mê bánh chia ca khá hàm lửa kê lửa ảy prạch nhà viên vầy rực bia sọc cốt sọc cùng mình chế mơ nghi mất phẹt rư nô nà lời hai mình sau này dây lên bắt đế bắt đá tiệt phòng quát miên môn à cùng kia tha lửa kê tiền ọt chế chốt bồn cuối cùng nuôi xa máu ai khá lai chư con tuập có miên chế bom bằng cái chô bà chốt mùi sọc bọt bàn trong nay ta ăn xa xóm, nâng ta mà nô rùa, chết môn à cùng đôi kê đôi ảnh đại. Bọn ta ai cả xa, mình bán bánh chạy than nó sọc nà, chia sọc nà tì. Quát chia mô nụ xa mò tròn bóng phót, trong bố lột ốc nhà cùi. Hai xa ốc bơm chết dùn nà, cho băng chương bùi dùn mà đoàn. Sơ tè côn khăn ông ổn rừng mình tục phòng, xa nà đài rô bọt bộ quạt. Kê cao khai cực tự tì, tuập dùn ông lâu. Cầm phong trên đồng nào chia bọn to bọn tập này. Bị khát bây nổ cổ, bọt các ba xâm đào tổ khát bây trọc bẹn. Đã bây bọn phán trong rộng tập, đó là bây là ba nhà rộng bỏ dự. Lột chào vài cùi, mình bán đăng thả, dùn miên cùng rộng ca chọn chli khát rộng bỏ lột, ai vì nẻ tì. Lột xâm an khóc thả, vì bọn thân nào vì tế tự kháng lệch bọn nọ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nói bộ rộng miên mọc bạp lột ốc nhà thả, mê tuập dùn. Ông lâu, vì công phụng tên lực tuập mọc lòng bọt khát bệnh trọc bệnh trong tháng ngày này hời. Bọn tuần nụ, lột ốc nhà, bán bánh chia đoàn mê bánh chia ca rộng bỏ lột tiếng ốc, ai triêm khuôn trăm công chát bụi vì ai chênh ốc bị tật đầy. Lột mơn ảy, nâng tà mọn, bán riêp trăm cơ buôn ca bì rộng trăm chia sạch. Ai tè tuập ông lâu mọc đọc liếm, nâng bánh chia tuập vì lục bông bóng ơn đại lời. Mê bánh chia ca ní mùi, khom ốc bì xa mát tập hiếp, căn nà vột cực cực đầy. Cô buôn tuập lục ơn xa xaom, triêm trăm nâu tư khăn tập bồn. Cô buôn tuập lục ta mọng, nâu trăm trọ con đàl. Tuập lục mơn ai, nâng ta mô nô ruốc, nâu trăm trọ khăn trường. Cứ tục ta chân lo trọ mùi. Ôi tuập dùn vi chô khăn ông ổn tiện lòng bọt ta bọn nọ. Mình dù bọn màn, tí xa mò rộp phù miên cho lò nà rùa rô vợ. Bà riêp bàn nâng buông vệch bạc bộ bì.
ឬភ្ជុះសង្គ្រាមកំពុងតែរំលីងគុលឈើការប្រយុទ្ធនេះបានយកទួលកោងដីក្រហមជ្រោយអនសាធ្វើជាសមរភូមិដែលមានវាលស្រឡះអាចមើលឃើញគ្នាទៅវិញទៅមកការប្រយុទ្ធជាមួយកងទ័ពយួននិងកងទ័ពខ្មែរប្រឡូកកាប់ចាក់គ្នាតាមក្បួនយុទ្ធសាស្ត្រសម័យនោះបានប្រព្រឹត្តទៅអស់រយៈកាល7យប់7ថ្ងៃកងទ័ពស្លាប់គោជើងលើគ្នាដោយដំបូក ឈាមហូរដាបពោះដំរីមួយថ្ងៃក្រោយទៀតទ័ពយួនអង្គឡៅទុនដៃជាងទ័ពខ្មែរក៏វាយតោះដៃដកថយតាមក្បួនយុទ្ធសាស្ត្រទៅសំងំពួននៅក្នុងតំបន់ព្រៃក្រាស់ដើម្បីរងចាំគ្នាវាបញ្ជូនទ័ពជំនួយមកតាមក្រោយទៀតយួនរត់ទៅបាត់ប្រហែល3ថ្ងៃក៏ប្រមូលបានគ្នាឆ្រើនជាងមុនហើយលើកមកម្ដងទៀតតម្រៀបក្បាលគ្នាដូចកណ្ដាញ់ ការប្រយុទ្ធបានចាប់ផ្ដើមឡើងយ៉ាងសាហាវម្ដងនេះគ្នាវាមានកម្លាំងជាងមុនមួយជាពីរមើលទៅក្នុងសមរភូមិពលទាហានខ្មែរសម្លាប់ទ័ពយួនដោយសាប់ពន្លត់ប៉ុន្តែដោយពុំមានទ័ពជំនួយយើងទន់ដៃជាងយួនច្រើនមេទ័ពម្នាក់ម្នាក់កាលបើឃើញស្ថានភាពសឹកដុនដាបែបនេះក៏បញ្ជាឲ្យទ័ពវាយដោះដៃមួយរយៈសិន ងាកទៅមើលទ័ពលោកមឺនឯកដែលកំពុងប្រយុទ្ធជាមួយពួកយួនមួយចំនួនធំដោយពុំអាចទប់កម្លាំងជាមួយវាបានក៏បញ្ជាទ័ពថយតាមរបៀបយុទ្ធសាស្ត្រដែរពេលដកទ័ពថយផុតហើយលោកមឺនឯកក៏ស្ទុះទៅវាលស្មៅម្ខាងលើកដៃប្រណម្យឆ្លីបាតដៃសូត្រមន្តអាគមបំបាំងខ្លួនហើយរត់ទៅគួចគំនួយស្មៅច្រើនគំនួចជប់ធ្វើជាពលសេនាសិល ដើម្បីប្រយុទ្ធតទល់ខាំងដំណើរសត្រូវតាមឯកសារបានបញ្ជាក់ថាទ័ពសិលរបស់មឺនឯកកាលបើជប់រួចហើយក៏ស្រែកបន្ទោសំលេងក្រេវៗ3បទរំពងព្រមគ្នាមួយរំពេចទ័ពយួនកាលបើឃើញទ័ពខ្មែរច្រើនដូច្នេះព្រឺខ្លួនឡើងសម្បល់គីងគក់ចង់រកកលដាក់មេផាយប៉ុន្តែមេរបស់វាស្រែកគំរាមកំហែង ឲ្យចូលប្រឡូកជាមួយទ័ពសិលមឺនឯកទាំងប្រថុយស្បែកប្រយុទ្ធបានមួយសន្ទុះពួកយួនភ័យស្លាំងមុខបែកញើសជោកថ្ងាសដោយកាប់ត្រូវតែតូងស្មៅដាច់រប៉ាត់រប៉ាយហើយកំទីស្មៅនោះហើរចូលភ្នែកពួកវាបណ្ដាលឲ្យឈាមហូរត្របាញ់រោគមើលទឹះតំបន់អ្វីពុំឃើញសោះឡើយលោកមឺនឯកឃើញសភាពការដូច្នេះក៏ចូលទៅប្រឡូកជាមួយទាហានយួនតែម្នាក់ឯង ពួកវាត្រូវស្លាប់គោជើងគ្នាដោយឥទ្ធិពលរបស់មឺនឯកបើយើងងាកទៅមើលលោកតាម៉ងម្ដងវិញកាលបើឃើញលោកមឺនឯកសំលេះយួនតែម្នាក់ឯងដូចនេះគាត់ក៏បញ្ជាទ័ពរបស់គាត់ឲ្យទៅជួយយ៉ាងបន្ទាន់រហូតដល់ទីហានយួនទប់កម្លាំងតទៅទៀតមិនបានក៏នាំគ្នារត់ប្រះអាយុបាត់ជើងសរព្រាតតែម្ដងទោះបីត្រូវទទួលបរាជ័យយ៉ាងអាម៉ាស់ដូចនេះក៏ដោយ ក៏ទ័ពអាចៅយួនឆ្លៀនពៀនពំប្រងដកថយទៅក្រុងវេវិញដែរគឺនៅបង្កប់ខ្លួនក្នុងព្រៃស្រោងរួចចាត់គ្នាវីឲ្យទៅនាំសារប្រាប់ចៅវាយធំដើម្បីសុំជំនួយកងទ័ពមកទៀតចំណែកទ័ពខ្មែរយើងក្រោយពីបានទទួលជោគជ័យដោយស្នាដៃដល់កំពូលរបស់មឺនឯកមកលោកចៅវាយគួយសប្បាយចិត្តណាស់ ក៏រៀបចំពិធីជប់លៀងយ៉ាងកក្រើកក្រេងដើម្បីលើកទឹកចិត្តយុទ្ធជនស្នេហាជាតិ ផ្ទៃក្នុងរងរង្គើយើងផ្អាករឿងចំបាំងមួយគ្រាសិនដើម្បីងាកទៅតាមដានសកម្មភាពរបស់មេបញ្ជាការទាំង 5 ដែលជាសហការីផ្ទាល់របស់លោកចៅវាយគុយបណ្ដាសហការីទាំងអស់លោកទេសាសោម គាត់មានវិបត្តិផ្លូវចិត្តជាមួយលោកមឺនឯកយូរមកហើយទោះបីជួបឃើញញញឹមចាប់ដៃគ្នាក៏ស្ថិតនៅក្នុងលក្ខណៈជាអាចកំបាំងទាំងអស់ដែរតាំងពីចូលបម្រើក្នុងកងទ័ពរបស់លោកចៅវាយគុយលោកមឺនឯកគ្មានប្រាថ្នាអ្វីក្រៅពីទឹកចិត្តស្នេហាជាតិដោយស្មោះត្រង់ដើម្បីចេញកំចាត់ចៅយួនឆ្លៀនពៀននោះទេកិច្ចការរបស់គាត់ចំពោះជាតិ ធ្វើឲ្យលោកចៅវាយគុយប្រមុខហេតុព្រះត្រពាំងស្រឡាញ់ពេញចិត្តយ៉ាងខ្លាំងចំណែកលោកទេសាសោមក៏មានគុណសម្បត្តិប្រហាក់ប្រហែលនឹងលោកមឺនឯកដែរម្នាក់ម្នាក់សុទ្ធតែជាមេទ័ពដែលមានថ្វីដៃខ្លាំងពូកែរៀងៗខ្លួនប៉ុន្តែបើនិយាយពីភាពស្វាហាប់និងអង់អាចក្លាហានវិញប្រាកដជាលោកមឺនឯកគ្មានគូផ្ទឹមឡើយនៅពេលដែលពួកយួនបាក់ទ័ព
rốt chặt chai ở tàu nú. Mê bên chia ca khmai dương mẹ mẹ, khom đào bà mô con tuập, đà xoá bì xa lạp, mọc đông khní bỏ chung rung xâm rạ cài. Phải ta lục tà mỏng, nâng lốp mơn ai pin nẹ bọn nọc tế, đà bông bàn chốc xâm rạ đòi xinh ngạc. Rốt quát công bông tè rì rô cục mặt châu bài, đàm bay tục tôl nâng bà chà mật, krai anh vi rốt tàu bông con tuập, vì xâm rộng. Chôn mọc nông khát bè trò bèng xa chết mây mà đòn tiệp. Mê tọp tiền bì, bàn bàn đai khá ni trò xong tờ rốt đam chư mùi đam khá buộc, bạch mê xa khá. Miên mà lúc trò chân trò cháy, nâu chân ngay đạch trò giao bì kê ai. Ông quý sưu buôn hỡi, mơn ai có bà đam bàn lư làng. Bê ní, bất mên tài dùn việc bạ tọp rốt chặt chạy ọ. Bàn tài, vì mân toàn cho chanh dương tỷ. Dương thlop lư lọ bay du hỡi, tọp ông lâu, cách xa hào nà. Cao bị lực mụn, dương túc tôl chi mùi viết tư mân chân nha mà đòn rùi tàu hời. Bởi dương mân rốt mặt châu bài tam đàn ví, xâm lắc bóng bạch bụi bị lực hành đầy dương tế. Ngay cởi, bà quát chư vi bóng co tuập, mọc cho liên biên dương tiết bụng khàn lời. Sắp ngay ní, vi bà cực mặt châu bài, tăng bi xong kriêm phái đảo, rồi hốt đo xong kriêm chất tà xa. Viết đa bần dồn, bần cho bần chôn, bọc bần chào xa mà ở đây tôn xoay rô bọc bọn bọn khả mai dưỡng, áo xa rô lanh rô bọc cực cồn rô bọc vị. Vì hiên trai lùi đời ạch xâm trái đáy, đám bay tinh cơ bào chôn vùng vên chiết mùi dùm nôn tốt, áo xa bầm ra phò bà dòi khả mau ngô ngất rô bọc vị. Trong cuộc nhóm, đà miễn chiêm cho ở chiếc máy, bụi nẹ chồng bắn, mần prôm lụa ụ đoàn kế tệ, giang đại khát. Hơi đặt nhà chất to xù, rồi hốt đọt ngay áo và gian này chỉ vật. Lột ta mỏng, lưu mơn ai nị dây dàng mơn mắt đôi chân này. Quạt xa bài chật nà, rồi nhập bố bịa tọp vinh ất bằng ẩn. Lột nị dây nị, chom chia trâu nà. Dương chiếc mai mà chả sợ đọc, trâu ta miên xa mà đầy ong ai to xù chiên nịch. Hơi chia bì xế, trâu ta bằng hát con tọp ở trái bà xong kìm chật xa. Bố chương vi mùi cầm ra tiệt. Đảm bây ai sớp nâng cầm rôm ca rô bọt lột chà vài cùi. Đèl bàn bà ká giang mô hà la rắc. Bạp đòl bà chìa chôn khả mái cực đồng bọn chôn bọt. Cầm ai chưa tam ca khô sà rô bọt vì. Hơi nôm khả nì krao châu là. Vì cầm tích ông bơ chì liên biến. Ai vị nha phốt bụi bị tật đầy khả mái dự. Mùi chì vật ní. Nhóm bàn sạch cha hơi chìa sạch. Cứ đò rạp nà chì vật rô bọt nhóm nâu rùa. Nhóm bần áo trao dùn, luôn dục tật đầy bàn mùi trong ám, dạng đạch khát. Bần tài, cả đạt phương ếch nhóm prui bà rộm tàu hà nạ cột núp, cứ nào lơ môn trái dưỡng, đài môn prôm cho xong rong khní, đôi tật nâng bền. Nẹ khlá sạch bần tô hay à tè mọt, tè chất công nít khám mau có khóa, bốc rô lùi, rốt lệch đã khám miền. Khlá, khom to su krain nô niêl khăn ông xa mò rộp hùm, trò lọp chia trâu tù tù bịa trao dạng ạ dô tê thô tàu vĩnh. Đôi chân này, ta cầm lăng xa mà kì, thật nâu tròn nà, lột ta mòn, đỗ đăng hàm thông, mùi dân túc, tơ bần tò tiệt. Sắp tháng ngày ní, xong kriêm cho liên biên bàn riêng tập bàn sơ tè cực khát ở bò dương, nộp nay kháng đàn đầy kào ní tàu hỏi. Bần tài, khát bệnh tập bàn dương, miên viết nà á krok, hơi thức ngôn chương khát kê tiếng ọ. Ây lâu ní, bà dương mân chặt ca tam bòm phán chùm rốt rồi bỏ bộ vì phìm phìm tế. Dương bà gót chia tù tù cổ thân ạ, tàu thay cao anh mân khàn. Bốn tay, rương nâng, lúc mê tuập bà hai chi trịp khá hơi. Chôm bố ông bơ đa giả hạ ca rây khá rồi bỏ lúc, xe nà bà đấy. Riêp chôm cùng rôn ca chân nín ní, tè khá ní ai. Đám bây đón đai ông nạch, nâng bọn xạ. Tu giang đô chia lô, phu chui cùng chi ụ tì hồ. Chốn ní, đa chắc chìa kê bì mùi tàu mùi, bằng ca chìa chà la chọc tay khăn ông cú ai khá lạch nà. Bọn ta rương nâng, dương cú ta bình chọc vì bọn nâng chọc. Bố dương chìa nẹ đếch bởi, bọn đa miên bê nâng chùm rẻ bình chì tay khăn ông ai chìa sở lạ. Kráo bì lô chà vai, dương lại. Mơn ai lư ta mòn, bố bì dàng bọc bài đôi chân này. Có bác nê mù lọ lòng, bình chìa xua thèm tiệt. Dí, bọn mên tế rư lô. Bước nẹ khá, cho anh ta bình chênh lạc nạ tam xâm bộ khảo. Ta cũng nhận mì dịch cho đâu chứ đi, thưa ca bàn Paul phong đại. Bảo tam khi nhóm đấng, a cấp bạc kê gia phú chùi cùng, ta bằng nâng tì. Bước ca vì IFC of, chia rương mì dàng xâm rạp mắt nút, đà miên trả rắc rô biếm nì. Ta mong ngộ các bàn mùi mùi, rùi bình chìa to tờ tiệt. Lúc nì dây nì, khi nhóm sạp bàn hời.
hơi mình men miên sẽ đầy thả khi nhóm sắp bơ mà rưu cho nên nâng mốc ca rồi bỏ kê nụ tì. Bọn tại, tam ca xong kết tòa rồi bỏ khi nhóm dô tham nụ lô rưu mà nụ ạc rõ. Bà quát chi bằng chánh, a cắp bạc kê đi dài dàng chạy cho bác, ao dược đăng bùng khát. Lúc mơn ai miên chạp ở rõm tế. Cả lúc xe nạp ở đây, hào tổ ruộng bà chôm lực mốn. Lúc bạn bằng chạy bà đai bà đám chi chông cỏi thả. Cả bà giọt bà tòa chi mùi khả mắng. Cùng ai mưa nghi khả mắng, thả on thoi chiến dương ai xó. Cá to su hát bốt mà ra đây cùng ai tỏ xa lột. Cứ chi phía ra cách rô bọt con tuộc. Xa mà kì vinh trọc bánh, ai bàn chiệt lông mũi. Có chi phía ra cách rô bọt con tuộc đà. Hai lúc miên bà xa tiết thả. Cá xuân đốc ní tàu vinh tàu mọc. Rô viên ní tì hiến, nâng ní tì hiến. Có chất tốc chia mô hạ cực, dàng rừng mỏm. Xong rạp chiết xa ní mùi đà. Bị xe tàu tiết, sọc cát xong kìm, công trò lộc trò lòm rương sợi nhì ỏi xót, bước sợi, chi à vốt đo xa hào, rư chi đồng bào mô hà rích nông còn tuộc. Dương trâu tè trăm tiệt thả, dương chi khả mãi, trâu dốt bà bôn khả mãi. Bà dốt bà bôn dùn, nông bê sọc cát xong kìm ní, nơi dô bài chiết, bà gót chi tôn xoay, chi bùng khán. ប្រសាសរបស់លោកសេនាបតីមិនទាន់បានប៉ុន្មានថ្ងៃផងលបងគង់ប្រើស្នៀតនេះលើសដើមលោកមើលឃើញទេថ្ងៃនោះស្រាប់តែបណ្ដាលស្រីក្រមុំយួនយ៉ាងស្អាតលេចមួយមកគៀកកាយស្ទើរតែផ្លិចការងារអស់រលីងខ្ញុំព្រួយណាស់ក្រែងស្រីយួននោះជាភ្នាក់ងាររបស់យួនក៏មិនដឹង លោកមើលអាចងក់ក្បាលយល់ស្របនឹងសម្ដីដ៏ត្រឹមត្រូវរបស់លោកតាម៉ង់ហើយបានលើកពាក្យតបទៅវិញ Lúc ta miễn bảo sát ní, bật chỉ trâu mền. Khi nhóm bùng bàn xong kết mơ lạ cả nạ, vì ai bàn đặt đó xa. Tại khi nhóm ai trong năm vị bàn khắc khắc dù mọc hỏi, khi nhóm có lẽ tốt nông chất mùi kia sân tàu. Tại bao vì hiền lộ các bàn ở chuồn nút, khi nhóm nâng cầm chặt vì chi mình khàng. Rốt bà tốt vì ở nấu, nôm ta trong yết phèn đầy tì. Cá cho cha rô viên lộ mơn ai nâng lộ ta mọng. Bàn phát đôi dù bọt khí, vì xong nạ môi tàu xong nạ môi giang chạp rô hạ. Liêm nụ, sạp tè lư xôn thật chọl, sạch xôn thoát giang rừng chùi đầy. Lột mơn ai, nâng tà mỏng, cổ lết mơ tơ trong hiên khu luôn. Khơi tốp dùn các bạn khắp, rớt tâm rộng, mọc tè mà đồ. Mê tốp tiếng pi, mân bóng ọng oi khát bê dù tê. Bởi nhạp nôm khí nế stúc tàu canh trong rộng tốp, riêng riêng khu luôn. Hơi sạch bánh chia tốp, oi chô tàu bởi dốt chìa mùi bụi vi phìm. Cả bởi dốt lực này, tốt mà dương tồn đại dạng khẳng. Bởi bông nức xe màn thả, vì ai bằng có tốt bàn dạng chạp rô hạ. Hai miên khí nha chẳng các bà đôi sở màu. Bao xong rọc chôn màu, mình khá chạy sạp tốt tệ sọ. Tốt bây chìa lột mơn ai, lột ta mỏng, lột mà nô rúa, nâng lột tê xa xào. Khom rùm khí nha bằng chênh sạch đáy, ở bì xe mặt phiếp dạng nà có đào ý. Có bông ai tốt tốt chứ mùi bụi vi bàn đại. Ở cả nốt, lột mơn ai, miễn tất mốc kìm, xong đánh cả ớt xong khâm chìa khẳng. Cú bà giốt bàn bà lột chứ mùi khní ở rõ dễ bê mùi giúp mùi thằng ngày. Con tốt dương miễn khní tích, còn lặng xào. Có vi đọ tốt thôi tờ rốt tư đào, để lột mê tốt mơn ai bàn bàn chìa tốt chìa sạch. Trong nay, lột mê tốt đọ khá hàn nụ vĩnh, họ vâng tờ chô bèm bì mộc tốt sật rào. Hãy sốt kia tha bằng bằng khá luôn. Prom tiếng cuối smau chốt chìa bồn rộp mơ nẹ. Bởi dốt tôl nâng tuập dùn. Ốc bêl mùi rồi dạ thống. Tớ phía khá luôn tớ tam con tuập khmai. Để bán ví đọ thoi phót bắt sở màu. Lột chào vài cùi. Kráu bị bán đăng thà. Khmai dương bạ tuập chanh dùn hời. Lột rô sạp rô xóa khá nông chất giang khá lặng. Mùi xuân tu. Tì hiên mơ nẹ rột trò hết trò hò màu chùm riêng lột thà. Lột mơn ai nâng ta mong. Bởi tiếng lột mà nô ruột, bạ tuập chanh kê hời. Lột mơn ai, bán bánh chiếc nhóm bạc, aoi mọc anh chơi, bệ đạch chì con, riêp chọn khá luôn chanh bì tin đi phìm. Bởi tuập dương nào rộng chạm tù tù, bệ đạch chì con, kháng krao ai nọ. Xôm bệ đạch chì con, bởi nhạc bọn tách, tuập ông lâu, vì vi lốc mọc đo tin đi, ai lâu hời. Nẹ nôm xa chùm riêp lột ốc nhà, sơ tè mần toàn phót cân tui mọt phóng, sạp tè phu chui cùng, đa mọc đo, bánh chanh ca vi ca, giang khai nhờ rảnh. Khoai khnong miên speak down giang song hà. Bỏ chung hiên thngôn thngôn tờ rô lột ốc nhà cùi. Bòm rong hà mọt cho chết. Tá cổ lệch khơi tì hiên mà nẹ nọ kè bài nút. Có chô sng nghiêm tàu vĩnh. Lột chào vai cùi. Mơ mốc phu chui cùng bắn tích. Có miên pro sạc thả. Lột phu chui. Xôm lột riêp trăm khá luôn. Chánh bì tì ní chì mùi khá nhộm. Bà dương mân kích khá luôn sân tế. Chí vất dương trao slap môn ca to su bông khán. Phú chui cùng, lưu lục ốc nhà côi bạp,
có thơ rắc giang cỏ ớt cỏ tồn rồi bà bà giúp mỗi khía tàu cánh cho vài nì thả mình cú toàn tài xóa lúc mơn ảnh ta mong chìa mà nó thơ lọc ông ảnh bùng miên nạ nà phí tâm bàn cho mà đòn này hát mà đách cọc sau ấy mà lấy bạc tọp chanh dùn sọ sọ anh chẳng đôi chìa mà nó xóm sọ khi nhóm sài nà đời khi mình khi nhóm tàu bà giúp chìa mùi phòng bê nụ bà mình khi nhóm slap ruo ko lo mơ da tam ju bo khnyom yol tha jeung mon trou rot chanh pi ti ni te trou tae nou pro lok chi muoy puok vi oy khoeng so khmau ma dong san pruoh ka slap ning ruo vi che karanai kech robos tuap te ta lok ok nya mon yol srob ko ban thaem tiet tha ai lou kom nigei chran trou te chanh pi ti ni muoy kria san dol pe lok cha vai kuy bong kham khlang pe teup phu chuoy kong yol srob rôm kích khuôn bí tí nụ tiền đào cổ hài. Bọn tài, ca cấp bọt ở rộ bọt phu chối cùng lúc cho vai quý mân bàn trịp tì. Rốt chôn đà bằng cọp khuôn trăm bước xì rung tay khăn ông bị bạc bạc rộ bằng mốc viên à. Mất ơi chăm cho bọn bọn sợi bọ mơ chiếc camera khăn ông chôm nguồn nụ xạ mây ốc nhà chư chất khói xa snai hà tực đầy lúc khom bú bì rẽ xa camera khăn khát bồ rầy, khai xạ một tục mơn ai ta mong, mê tuap smart trăng chất khmai bồ rì sụt, đồng hai đào tàm, ốc nha nòm mục phú chui quạt tục bọt chít đèn đầy. Bỏ mán chi mùi khai con lòng màu, lốt cho vai cùi, bạn có hào xa hạ ca rây tiếng ơ, mọc rùm bởi chùm, đàm bay rì rốt mặt sâu bài, đinh công chặt khmang, chênh bì khát bẹt trọc bẹt. Các bà xa hạ ca rây mọc chuốc chùm khní hời, lốt bà mục hát grau chô xâm đài, cả cua xóm khăn ông ơn bởi chùm, rùi tớp miên bà sáng thả. Mà đòn ní, dương trâu tô tù bà ra chay giang chú chọt, bọn ta dương mân trâu tô chật tì. Phương đách ní dương miên chung đun tách chiên kỳ. Ây lâu ní, dương bà mô ní khní bàn khla mọc vinh hời. Khi nhóm chứa chạy thả, bà dương ruông xa mà kỳ khní. Bà quát chơi miên chung hô răng bận. Khăn ông ca vi công chát bụ vi bông khàn. Dương chia tì hiến, trâu tè dô lưu vị này con tuap ôi chá bà. Sạp bóng quà bà bò mê, đèl bằng chi ôi ạ nụ vọt. Mình trâu rốt cho xa mò rập hùm, nâu bê đè gồm bông bà giốt chưa mùi khám mạng tì. Trâu tè tăng chất ôi mùa mốt, đô sạp ruột, đàm bày chiệt. Trong nay rút nhóm, xôm ô lô con tục nông chật cho. Mùi chi vần ní, nhóm sốc chất sạp, đàm bày chiệt miết tục hùm chia tì sài hà. Cứ mình prôm rốt nào kào ông ca chí chôn rô bò bà cha mất giang đại khát. Mà giang tiền, con tuập dương trâu tê chê vị trí chất ở xa. Pháp bôn dôl bông bôn, cá mạ cổ, cá sĩ cổ, rê srai trong ca. Ôi phí nhạc rô lắc xa mạ ra đây là, công chánh ưu bài coi dùn ôi xa. Prô vi chí sạch trâu, xua bụi rô bò kà mai, pro chám sạp tà quát mọc hời. Đồng bôn miên rô bò lột cho vài cuối. Phư ôi xa hạ ca rê tiếng ơ, bình chất giang khăn. Hơi sạch cha bạch nhà, ạc nụ vọt cô ca tiếng ni, rồi hốt tổ thuốc bàn chốt chảy. Bạc ra chảy chia lược tì bì. Khoi bì dùn tổ thuốc bàn chốt chảy, lửa tì ruộng khát bạch trọc bẹng. Tuấp dùn ông lâu, vì sạp bài chất khăn lăng nà, bàn riếp chăm bì thi chốt liêng giang cô cực cô kỳ. Hơi bình chi ôi bò rì vả, đã chạp con cổ mông rác khmai, đã miên rút xâm rõ sát sát, dốt mọc chuan chá li lên chi lạ bàn, tám ông bơ dông khăn ông bây xa nhờ rộng bọt vụ vỉ. Rông lôn ban mùi thường ngày tiết, vì chanh bọ cá prap bọn đà rác khmai, dùn cổ hùm sọc, ai cổ rộp tam chụp áp tôm loạp rộng bọt vỉ. Hai tổ tù sọc vỉ chia sạch trành, khăn ông phùm phía đầy Campuchia kraom tiền mùn, bà rác khmai nam nè. Hiện cao lãng bà chàng nâng nội dụng bài bạch ca rộng bò ví. Bà gót chia trâu tổ tù sạp giang à nội à thòm bông khẳng. Cả nụ, mai khắc đã buôn mốc xóm ngọm sốc. Có bất mốt lên hiện dây đầy. Cứ bọn đau ai vi chôn chli tam ông bờ chật. Mai khắc, miễn xa mạng đầy sài hà chiến. Có phép luôn tổ chô ruộng chia xa mạ chất rộng bò lộc xe nạ bà đầy. Sơn cúi, đàm bấy riêng trăm cùng rộng ca vi tóp nâng chào chliên biên nụng vĩnh. Rốt ngày tuấp dùn ông lâu, ta anh ta pra âm nạch bệnh xảy, tao lơ bệnh chìa chôn khám mai xa lô tròn, đòi cắp xâm lạp khám miên nhu nhật đại lời. Chìm cơ hôm cháu, hô bảo lạc biệt bình tây thô rơ ni, nây ti ruộng khát. Đồng năng ní, phư ai lô chào vai cùi, khói xa khăn ông chấp chìa khăn.
bọn tài, lúc đó xảy ra ở tuần cả lạ tế xạ, màn tuần bàn nụ tì. Bị bước công lan tuập nọc xáu, bùm ách vì tổ tổ nâng vì bàn lại. Lúc cháu vai cúi, bọn chí ai lúc ta mong, lúc mơn ách, lúc tế xa xóm, nâng lúc mơ nô rút, đã ọp rộng nhạc sọc tiền dục tiền thường ngày. Ở dô chấp bác bì rô bọp khô khẩu, nâng chả rắc xa hào dung khăn ông rô bò dùn ông lâu, lơ rắc mai đà chìa mà chả sọc. Trong này, phu chui công vĩnh, mân rô vô la bơ nâng bánh hà bà tê chết lại. Mùi thường ngày, quát đếch rì rôk tay mặt sâu bái, đàm bây công chắc ta mong, xong công nông khăn ông chất tay bọn nọ. Tam ai cả xa bàn bánh chìa thà, phu chui công, chìa mân úp bốc rô lùi khăn ông xong công khăn mái. Chỗ chất ở rộng lộp lơ sợi phết tôn xáu ý. Ai tôi tuôn ca chư chạp khỏi xa, rộp sơ màn ọ. Mùi chung buộc tiết, chôn ní sợ lành bốc mọt bốn xã nà. Hai dục bốn xã nút tàu chi chuẩn, xong cót xong cân nhẹ sợ trăng tiết phổ. Ông bơ ạ nà tha tiàng bần màn rộ bọ phu chui cung. Lúc cha vai cùi, bàn đăng khá đè. Tại lúc chăng ọp rộng mân nút khá khôch, ai sqoal công học luôn ánh. Đã mọc rộng lâu trao vinh, tớ bộ miền đã tôn cảm, thôn thô ở vầy lời, trong buộc chôn công hồn nỉ. Lúc chào vài cúi, không bảo sang kìm chất xa, ọp rộng, thì hiến nâng rẻ, bị bom non rùm, cứ bận đình tọp chuôn ở chân phát bi tật đầy Campuchia Krau, đã chia mô rất đậm ra bọc mày. Lúc chào vài cúi, riêng trăm công lăng tốp bàn mong muôn bằng tình hời, có bảo sông kriêm vi cho mọi tốp dùn, rồi riêng trầy. Đảm bây rộng khan vi mần ai đếch ra nọc tì. Ủa bài còn ní, phơ ai mê tốp dùn ông lâu, đau cổ hai cổ bồn múc, đồ chuột chụp, chanh bảo các bảo bộ dùn khní vi thả. Bà nẹ nà mà nẹ, ai cắt các bào chào vài cúi, rư chắp bàn tiền rõ, vi nâng ai rung vòn, tam bầm nòng hai lực tăng chưa mê tập suy lực đan đầy Campuchia Krau ni tham tiệt phong khả nạn nú miên a con tôm mà nè chmu ông bố smart chất trên mục rộp ông nhà quý đam bay cắt qua vô mộc chun lục mê tập ông lầu pe ban tô tu ca tang tang chưa mê tập hơi ông bố có nón poltehin môi chum nôn thầm phơ đâm na giang cô kring đồng rong chmu tàu vật pano đồ. Đã chỉ tìm tăng tốp rô bọt lột cho vài cuối tè mà đồn. Mê tốp khmai tiền ngọt, bàn prong priếp trìm khuôn chia sạch gron ta gro lê khởi tốp dùn mọc đọp liếm. Có bằng chí tê hiên ai vi tốp tốp chia bằng tuần. Cả bởi dột bằng hồ chiêm lực ní, miên giáp hiếp xa hào nâng khô khâu nạ. Mê tốp khmai mà nẹ, sốt tép đô sạp rùa, rốt chô tàu gro bài lạc bà dùn. Ôi đạch bí xma lẹ rô bói đôi rô linh đam chơ tiền rực. Tốt bây khơi bồn xe nà xa lập, cô chương lực nhiệt đôi đầm bộ. Có ông bộ mình bồn đọa tuập thòi đà. Kết tà rê xa rạch bình chi ở chỗ cặp xong lập khmai. Xong bây tạp để xoan có viết bông tốc ở rốt bàn mùi đồng hàm đà. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Căn tay rô lúc mà đoàn bàn tạch mà đoàn bàn tạch. Đói bộ miên bệnh mô hạc sát chạp tuập ai tôi chui sẵn sẵn lại. Bất tế ca tiếng này phơ ai cho vài cùi nực xong rên không chấp nhàng khẳng. Tại bộ ai nâng thay bạp chôn tì bì nà bàn lại. Sẵn là ca căn tê thương ngôn lạng bộ ai tục tôn bàn. Lúc cho vài cùi có bệnh chi ai mê tuập tiếng ọ. Vì đọc luôn thòi tạm các buôn cho tôi xa mùi rồi dịa tiệt. Đàm bây rông chạm tuập chung nuôi bị khát nì nì. Tốp dùn, cao bậc hơn khám ai xa hội công lăng được cho này. Vì rất tè vi bằng khám khăn lăng. Đàm bây bọt chạp cho vài cùi ở bàn tiền rùa. Dốc tàu chun ông lâu đã chi cho vài rô bò vị. Lột mơn ai dùl hẹt cả. Bạn stúc vâng tàu tăng mục tuập dùn. Rồi lúc đai khăn ông thân nọ chạp sâu mùi cất đạp dàng nền. Sốt kia tha bạch bánh chạc chọc. Các chi tuập xe mùi chùm nuôn. Chổ triếp tra ràng plâu sợ trâu chuộc. Bọn tuập mọc mê tuập đò chùm ý ní. Họ vâng tàu kháng chuyện. Chạp cơ bụi trong xa mau. Cúi chôn chi tràn còn lại. Bọn các bạn chi bồn xe nà bảo đạp đòi đào lùng bền. Chô chi chù. Tam lạc nạ chút tớ xa.
ពួកយួនឃើញដូច្នេះនឹកឆ្ងល់នឹងភ័យលោះប្រលឹងព្រោះកាលប្រយុទ្ធគ្នានៅក្នុងវត្តភ្នោដងទ័ពខ្មែរមានតិចតួចដូចស្ដឹងណាស់ឥឡូវមិនដេចក៏ច្រើនក៏ស្រទាប់ឈោត្រៀបក្បាលគ្នាដូចស្រមោចយ៉ាងហ្នឹងមេទ័ពអង្គបូយកដៃឈ្នីភ្នែកមួយសន្ទុះក៏ស្រែកពលទាហានឲ្យចូលកាប់ចាក់ជាបន្ទាន់ទ័ពយួនចូលប្រឡូកកាប់សម្លាប់ទ័ពសិលរបស់ម៉ឺនឯង តែគ្មានឃើញខ្មោចទាហានខ្មែរម្នាក់សោះឡើយមេទ័ពអង្គបូនឹកមួម៉ៅក្តៅក្រហាយខ្លាំងណាស់ចំកោងខ្នងស្រែកបញ្ជាទ័ពឲ្យវាលុកមួយសន្ទុះធំទៀតរហូតបែកញើសហូរសស្រាក់ចូលខ្លួនស្រាប់តែទ័ពសិលរលីបាត់ស្រមោលអស់រលីង បន្ទាប់មកវាក៏បែកក្បាលទ័ពត្រឡប់ទៅបោះជំរំឈប់សម្រាកនៅក្នុងបរិវេណវត្តភ្នោដងវិញពួកចៅឆ្លៀនពៀនបានលុកទន្ទ្រានកាប់គាស់បំផ្លាញកុដិព្រះសង្ឃនិងទ្វារបង្អួចព្រះវិហាររើយកគម្ពីរព្រះពុទ្ធសាសនា និងក្បួនមេត្រាអក្សរសាស្ត្រខ្មែរដុតកំទេចចោលយ៉ាងចាស់ដៃដើម្បីលុបបំបាត់អក្សរសាស្ត្រជាតិរបស់យើង ងាកទៅតាមដានលោកចៅវាយគួយវិញម្ដងឃើញគាត់កំពុងតែទទួលការឈឺចាប់ខ្លោចផ្សារនាំពួកពលសេនារត់កាត់ព្រៃឆ្ពោះទៅរកទីដៅថ្មីមួយទៀតគាត់ដើរបណ្ដើនិយាយលួងចិត្តកងទ័ពបណ្ដើដើម្បីកុំឲ្យខូចទឹកចិត្តនឹងការទទួលបរាជ័យដ៏ជូរចត់ម្ដងនេះគឺគាត់សង្ឃឹមថាថ្ងៃណាមួយគង់តែកូនខ្មែរទាំងអស់ភ្ញាក់ស្មារតីឡើងកាន់កាំបិតពូថៅកាប់ក្បាលពួកសត្រូវប្រទេសជាតិឲ្យវិនាសផុតពូជជាពុំខាន គាត់នាំកងទ័ពដើរអស់រយៈពេលមួយយប់ពីថ្ងៃទើបបានទៅដល់វត្តចែកដីដែលជាវត្តខ្មែរមានបរិស័ទចំណុះជើងវត្តជាច្រើនវត្តចែកដីមានបណ្ដោយប្រវែងជាង 200 ម៉ែត្រទទឹងប្រហែល 200 ម៉ែត្រក្នុងវត្តមានព្រះសង្ឃចំនួន 50 អង្គតាមឯកសារវត្តចែកដីនេះជាកេរដំណែលរបស់លោកចៅវាយគួយដែលបានផ្ដើមគំនិតកសាងឡើងរួមជាមួយនឹងពួកពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តដើម្បីឧទ្ទិសកុសលថ្វាយចំពោះព្រះពុទ្ធសាសនា លោកចៅវាយគុយគឺជាវីរៈបុរសខ្មែរម្នាក់ស្អាតស្អំក្នុងរឿងតណ្ហាការគាត់នៅកំឡោះមានជនជាតិយួនជាច្រើនអ្នកបានលើកកូនក្រមុំយកមកជូនគាត់រាប់ក្បាលស្ទើរមិនអស់តែគាត់មិនព្រមយកជាដាច់ខាតទោះជាប្រើគ្រប់មធ្យោបាយណាក៏ដោយព្រោះគាត់បានចាំជាប់នៅក្នុងខួរក្បាលជានិច្ឆាសត្រូវរវាងខ្មែរនិងយួនពិតជាពុំមានថ្ងៃនឹងបញ្ចប់បានឡើយលោកចៅវាយគុយ បានចាំដកជាប់នៅក្នុងខួរក្បាលជានិច្ឆាយួននឹងខ្មែរពិតជាពុំមានថ្ងៃនឹងបញ្ចប់បានឡើយកន្លងជាច្រើនឆ្នាំមកទៀតគាត់ក៏យល់ថាការរស់នៅម្នាក់ឯងគ្មានប្រពន្ធកូនប្រៀបបាននឹងផ្ទះដែលគ្មានជញ្ជាំងឬដំណើរដែលគ្មានទិសដៅដូច្នេះគាត់ក៏បានសម្រេចចិត្តជាចុងក្រោយថាត្រូវតែរកគ្រួសារដើម្បីកសាងអនាគតដ៏រុងរឿងលោកបានពឹងពាក់ចាស់ទុំក្នុងទីរួមខេត្តព្រះត្រពាំង ឲ្យចូលទៅស្ដីដណ្ដឹងនាងកញ្ញាភឿនដែលជាកូនកសិករស្លូតត្រង់ម្នាក់នៅក្នុងភូមិចាប់ភ្លើងនាងជើងវត្តរបងចាត់ដីធ្វើជាភរិយារហូតទៅដូច្នេះហើយនៅពេលដែលលោកចៅវាយគួយនាំតបទៅដល់វត្តចាត់ដីភ្លាមគាត់ក៏ចូលទៅសំពះសុំការអនុញ្ញាតពីព្រះគ្រូចៅអធិការសុំឲ្យកងទ័ពស្នាក់អាស្រ័យនៅក្នុងវត្តនោះជាបណ្ដោះអាសន្នសិន តម្រាំរោគមូលដ្ឋានបានត្រឹមត្រូវរៀបគម្រោងការវីបណ្ដេញសត្រូវឆ្លៀនពៀនពីទឹកដីក្រោយពេលដែលបានទទួលការយល់ព្រមពីព្រះចៅអធិការហើយលោកចៅវាយគុយអញ្ជើញចូលទៅក្នុងព្រះវិហារទៀតដើម្បីថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធបដិមាដែលជាតំណាងព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់សូមជ្រកកោនក្រោមលុបបារមីព្រះអង្គនិងសូមជីកដីកប់អាវុធលាក់ទុកជាបណ្ដោះអាសន្នកុំឲ្យពួកសត្រូវយួនតាមរកឃើញ បន្ទាប់មកគាត់បានប្រមូលអ្នកស្រុកមករួមប្រជុំបង្ការជាគណៈកម្មការភូមិនិងអ្នកដើរឃោសនាណែនាំពន្យល់អប់រំបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ឲ្យស្គាល់តម្លៃនៃព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាព្រោះព្រះពុទ្ធសាសនាជាអង្គការធំបំផុតក្នុងការបង្រួបបង្រួមគ្នាឲ្យចេះសាមគ្គីចងបាច់ជាធ្លុងមួយ
Lục cho vài cúi, bán đi dây đa tươn kra nơ rộng lực bà chìa bò rọt. Ôi bòm phóc mà ra đây to xú, chắp căn à vốt kào khá lãng. Đàm bây ká bì phùm sọc, đình cầm chặt cháu dùn phluôn bà tế. Ôi vị nế ọc nông bê chắp chắp nì. Vị thiên là ca đo trò chìa ở bò lục cho vài cúi. Bâng bà ai tiếng sông tàu lơ bà bò tà sạc nà chìa mù lù thàn. Bán sắp xay cực phùm sọc tiếng ọ, bòn đà lòi rạc mai tiếng bà tiếng sầy. Nhiệm smart day, chết chư chắp, rốt chôl mọc rùm công năng khí chìa mùi cho vài cúi, chìa bàn tọp, chìa riêng rõ thằng ngày. Nẹ đà miên trọp xâm bạc trả án, bàn phơ vị phía kỳ tiên chun con tọp chìa đòi chất smart so, chìa thật là chìa tì bòm phốt. Trong rìa bè tại mùi khai bọn nó, con tọp lộp cho vài cúi, trào can lang mùi chìa bì, hai mân khoác biên à hà trên châm tọp tiệt phòng. Lúc bàn chặt mê bằng chìa cá, nâng cụ côn đào đồng bóng chìa tràn nẹ. Ôi bằng hát bồ tì hiến đã tớp nâng sma chất chôl mọc thầm mây. Đàm bây ở chế cơ buôn dốt thật xa, vì lúc luôn krab khăn nông sông kìm. Sray sray, nôm khăn nha xong rút đào lồng bến, bất bruyên tiếng chụp tiếng thằng ngày, khám yên khlạch nơi hót, rồi hốt bàn tổ tù lật tập hòl, cô đôi phần nông. Nghĩa tàu mơ tuập lục ảnh xa xóm, nâng mà nô rô, để tránh bảo tế bạc ca rõ thằng ngày, bán lùi vi cho mọ tuập sở trâu, ất chọc chù. Rì ai lục mơn ảnh, nâng tàm mong, đà miên tất mốc kìm sở bồn, đòi chư chắp, nâng ca bả ra chạy rô bọc lùn, bê ní, hạ miên cầm lăng bằng tạch vinh hời. Bước khơi con tập khmai dàng tràn có cỏ, cầm bông bằng chênh xã ca mập hiếp, ruộng rô vơ, đám bay bà chăng tốp tôn nâng sật râu ruộng, tà mong, xâm lăng mơ bô tì hiên mùi trua, ruột nghĩa mọc nhỏ nhóm đã mơn ái, bồm tiếng bần lưu vi cha đòi rừng thốt chật. Lột mơn ái, nhóm sài nà, đòi vi thiên ca rồi bỏ dường dứt dư bằng tạch, tớ bụa sật râu vi châu lúc lùi bia bình dọc dường dàng nì, mà dàng tiệt, tốp rô tha bì bà mọc chú dường co mần cả. Bước dùn việc bàn vì sát lâu rút chia sạch, mà đoàn đi dương bị bạc xong khâm nà. Phùm phía đàn đầy Campuchia kram tiếng mùl, dùn việc bàn dốc tơ tại cực tì còn lại ở tàu hài. Bọn tài, bà bọn ôn khám ai dương chế rút rùm xa một kỳ nhiệt đôi bên ni, rồi hốt tàu, nhóm nâu ta xong khâm nâng chưa chịa thà. Dương bà có chị ai trong đó dốc hạt bè trọc bèng, bàn mọc vệnh chia mần khàn. Lột mơn ai ngọt các bà đã ta mỏng. Hãy cho con tuy phân hệ xâm lăng tàu mờ chương mê chngay đạch xong rình. Hạ bằng chuyện này sẽ kể đây thả, kể đây xong khâm miên bà quạt mên, tè nâu thật chngay xâm lâm ai nọ. Mùi xâm tu thống, tớp mơn ai bằng thuốc cho ưu ạ chênh bì phàn trùng. Rồi bồn bịa mùi mặt dàng chú bác luật tàu càng mất chật mùi. Khi nhóm, mần trăm tè sài xa nọ. Bọn nọ tì, khả nông mùi chì vật khả nhóm ni, khả nhóm tù tù ca chư chắp tuôn tuôn khả ni hoa bảo màn. Chất khả nhóm, chong chì măng chì mùi dùn ta mà nè ai. Tuốc bây trâu xa lạp có khả nhóm mần xa đài đài. Bố chá chì vật rà bọ khả nhóm chú chót tăng bì khả mênh màu. Kà nọ, rôn tè khả nhóm đang kà đầy làng phà liếm. Chào dùn vị bàn xâm lạp kru xa khả nhóm ọ mùi bà tè. Xông bây tẹp ôn xa rây rà bọ khả nhóm đê khả nông ọng rừng. Có vi mần tục ở rô riêng, miên chì vật đài. Đói khi nhóm tôi tui ca chư chắp nâng ẩm bờ dung khăn nông rồi bỏ việc đối chân này hỏi. Khi nhóm bàn xa mạng chất cho thư vơ tì hiên tăng bì ai dục đọc chân nằm lại. Tăng bì bê nụ rô hốt đòl bê nì. Khi nhóm thư lọc chôl bà lô khăn nông sông kìm rọc mần ọt tì. Hai có bông đà trâu rút bùa mà đông nà lại. Ây lâu ní, tất chôl đòl trà mọc dương hỏi. Tôi bây mùi chung hiên xa lập, có khi nhóm mần rìa thòi đà. Lột tà mòn, khi nhóm dốt ủ đam kể tệ, nâng tất chất này hà chết, rồi bỏ lột dàng bất bà còn nà. Hẹt ní, dương tiếng pin nhẹ trâu tè ruộng đáy, bắt đầu sạp ruột chìa mùi khỉ. Khi nhóm sẵn cơm thả, phai nà ca xong ngắt ở rồi bỏ dương, để bán bằng cọp cực tì con lái nụ, bà còn chìa bán chuộc chay bông khàn. Tà mòn, cổ vi cơ bán mùi mùi đôi ở sẵn cơm. Hai bộ bị bánh chạy bạp mơn ai bằng tò tiền. Lột mơn ai ai nị dây, ông bánh mạnh ní, trâu nà. Bọn ta đau miên trong lạch khá, đối đẹp nhóm thật lọc này dây bạp lộp tăng bị đau mà riêng màu. Cùng rôn ca xâm ngặt ở rồi bỏ trường, bài thật lý tàu bán, có đòi xa ta mà nụ mà nẹ bọn nó. Đối lộp cho điệp sạp hời. Bọn mang thằng ai trong cõi ní, nhóm khơi tất bốc lộp trả vài dường, sở ngốt sở ngắt. Hai đọc nhóm lùi xua quạt tàu, quạt bán sắp bạp nhóm thà. Dùn bán đăng phai nạ ca xâm ngặt ở rồi bỏ trường trả nà. Hai vi chát vi thiên nạ ca tục tuôn giang bản toán tiệt phòng. Lột mơn ai nhẹ luôn bớt đôi kê chạp còn trạng. Bằng chịa xua ta mong thả. Lột cháu vai đăng bồ rô mì nì, bì nà móc. Cứ đăng bì nẹ dô ca xâm ngặt ở rô bò dường nà. Bà tam khi nhóm xâm an bà quạt chìa mần khó tì. Bọn ta đi chạy bạp kì. Khi miên nẹ nà dô chất tục đạ xò.
Nị dây ôi khlấy, bà dương mân xâm lạp phu chui cung, nông cả lạ tế xã nị tế, dương bà quát chia tổ tuôn bạ ra cháy cực xa mò rập phùm chia mân kháng. Ta dương cụ tục mân hùm nẹ ôi rùa, đàm bây xâm lạp chiết rứ, rứ co xâm lạp mân hùm nẹ, đàm bây ôi chiết rùa. Lột mơn ai, khơi phương công hăng tà mong chè bú bố đòl công rạch, gót có ôn mục chốc, xoay chân kết mùi xoay tu, tớp chạy tổ. Cùng nứt đọc màu gọc vọ rô bò, phu chùi cúng, xông đăng khá khá đè. Ta rốt chạp phô tăng bất bạc quát mặn toàn bàn. Đôi chân này, bà dân xâm lạp phu chùi cúng, nông bê ní, khai nôm ôi miên ca, đài cào. Phôn tà, bà thay na dân chạp bàn ai kà xa chạy đài rô bò vì hơi. Cứ dương mân túc ôi vi rô bàn mùi đăng hàm chạy đài khát. Ta mong đọ đằng hàm thông luôn sô khu. Hai bôn chôn mơn ai thèm tiền. Mân nụ lẹ bột trăm bư. Si rung tay khăn ông rô biếp phu chui cùng ní. Dương bị bạc nâng chạp hồ tàng rồi bảo vi khăn nà. Bố vi chỉ cho mà lẹ cửa chọ. Yô ca lút krab chỉ trời mục. Cao bị ngay mốn. Vi ban bảo đất bia mua bóng cách giang ưu krat. Chùm riếp lôk ốc nhà thà. Nhóm bảo mát mơ nghi bôn xạ rồi bảo vi. Hai chân xâm lạc vi ai khăn tại bàn. Nâu bê nụ. Bà công ta lột ốc nhà, dù chấp bác bị tất chất xe mọt răng rồi bọc nhóm trong bộ chiếc. Công ấy, bà hai chỉ sắp đôi ai cho tí thua bắt tàu hời. Xôm lột mơn ai, chui quát ra nâng chăm chóp nọc nông chất cho. Bà khi nhóm mình sắp nông xong kìm tí, thằng ngày nào mùi, cô nâng trâu sắp đôi bác đai bà lạc chim rồi bọc, phu chui cung đài. Lột mơn ai nâng ta mắng. Công bông ta về nhịch át công bằng, chứ có rốt rồi giao cấp bọt ở rộ bọc phu chùi cùng. Sẽ đập tên miên tì hình mà nè, đài chôn mọc chùm rịp thà. Bệnh đá chì côn, lốt ốc nhà, sớm anh chơi, bệnh đá chì côn tàu chuộc chi bởi nhập. Bố miên rương xong khăn nà, tiền bảo. Lốt mơn ai, nâng ta mòn sẽ đập lư hời. Có bởi nhập đài chú bọt tàu chùm rùm, lốt ốc nhà chi bằng toàn. Lốt ốc nhà khơi xe na chùm đất tiền bì nè mọc đó. Có miên bảo sát tiền tôn phôn thà. Tam bò ra miên bì nhạc sớp cao xâm ngặt rồi bỏ dưỡng. Bạn ai mọc ẩm mạnh mạnh ní, bằng chạy thà. Tốp dùn ông bố, đã bỏ chùm rôm nào vật phân nô đồn núp. Vì công bông ta riêng trong bì thi chúc liêng mùi giang cổ cực rình. Đảm bây rộng lắc thằng ngay chốc chay rồi bỏ vì. Lờ ti rung khát bệnh trọc bèng dưỡng. Vì nôm khả nha sạch hô kinh triêu trô hưng ơn con. Chô rốc tôn truyền khả nông bệnh vì hì. Vì công tích bệnh bột bạc đề mà có. Hai dục đại bọc khả nông bệnh ọc bệnh ọn. Rút dục cho ăn chá kai cho mà cô gặp bầy. Tàu chóng chua rồi nên rồi nông. Khả nông nay mơ nghi bệnh bột sạch nà dương chia ti bòm phật. Ây lâu ní, dương trâu tê rốt mặt châu bài đọc sài ở toàn bê lưu vi lì. Ta mong sạp bà sạc lúc ốc nhà chọc. Phương công hân chạy chua đòn cầm rạch. Sư kào lăng bằng chân dù bò phìm. Ông bơ bây sài rô bò phụ vi khănông khả nạ ní. Mình ai trom to tư tiết bàn tì. Tại khát trâu tê lực tòa tàu cầm tình. Ai vị nè khănông bê ní chi bằng toàn. Ta mong ní dây chọc. Mơn ai có bằng to thèm tiết. Tam cầm nạch nhóm. Cứ trâu tê tam dù bò rò bò lộp tà mòn. Bộ bè ní, vì công bông tè phạc xì sở văn phích luôn. Dương ách vi sân thoáp dục chê chùm nè bàn đòi nghỉ. Bà bè ní, miên ảo cà hời. Hời dương mân bòm ạc nô vật nô. Thằng ngày kòi bà khát chi bòm ách miên ảo cà đò lò ní tiệt tì. Dù bò rò bò lộp mê tòp tiền bì. Phư ao cho vai cùi bình chất chiếc lặng. Hời nghĩa tà rộp phu chùi cung rụt bình chịa thà. Lộp phu chùi, xôm nhà đâm năng tổ chun lột tê xa xào, nâng lột mô nô rùa, ai bán chế riêng bị đâm năng nịp hòn. Rốt tốp dường, trâu chênh nằm nào chấp bốt tàu vật phân nô đồn, nông bê lại lâu nị hời. Chắc bánh chìa lột ốc nhà, mơn ai nâng tà mòn. Có chá chênh bị ông bà chôm tàu canh chôm rộng tốp riêng riêng luôn. Đâm bây bà mô tốp chênh nằm nào tàu canh xa mò rập hùm. Lột ốc nhà, riêng chôm cương xa tra vút, nâng phá xong liếp bằng bẹt rùi hời. Con tốp có sạch hô con chiếu bày đồn, đâm bây bà sức tập bố cháy, hơi chênh nằm nào dàng sạch nghiêm chúa tờ rốt. Lột ốc nhà, riêng chôm cương xa tra vút, nâng phá xong liếp bằng bẹt rùi hời. Con tốp có sạch hô con chiếu bày đồn, đâm bây bà sức tập bố cháy, hơi chênh nằm nào dàng sạch nghiêm chúa tờ rốt tự đào. Tam ai kia xa bằng chịa dàng cho bạc thà. Nâu bê đã con tuập sài hà chít khám mai rồi bỏ dưỡng. Thưa đâm na chết tàu đòi trong rộng chào dùn ông bố. Đã tăng nộp nông bạc đi vên vọt phân nô đồn nốt. Sắp tè mê mì ngô ngực xóp chút bọ bọc dàng khẳng. Rôn tiết bánh có kẻ bất tử bì. Liêng bay mê dàng thông bóng ơ cho màu.
tiếng con đào khai prang đào hụt hành hạ đô chi ba rà mây nây bệ ông vật nô đô đã bàn đà xa đòi bụi chào plon tật đầy đại chô chuan chli vật à rám đất bông plan bệ bốt đà sát nà chia ti cổ rốc rà bọc khả mai dương lôc ốc nhà mình tốc bê lại chào yun đăng khuôn toàn lại gót có bằng chia tốp ai vi lôc chia bằng toàn tốp yun đà công bông ta sở vấn để đua câu chương đôi sát thiệt nút cổ lê khênh tốp mai rốt xâm rốc chô tàu có khóm krok pro vê pro vã chạp á vốt prayut to tul tiang prathoy sbai chom nai me toap ong bo wing khoen ti hin khmai banchenh akapakriya ong aich kap samlap pol sena robos vi slap doich ke hal chim ho chap huong steur top kom uot pom ban nu ko phai slang mok svang sra muoy rompech lok meun aich nang tamong mun bong ong dai oy khat pel te ke nom khnie bong hao phlae dao dom mot kat phdaich kbal chao yuon pi muoy teu muoy rop konlah thngai steur mun oh me របស់ ông bố ក្រឡេក ឃើញ មើល អាច សាហាវ ដូច ខ្លា ត្រូវ របួស ក៏ ហូត ដាវ ហក់ ផ្លោត ពី ចម្ងាយ ហើយ យា កាប់ វឹប វឹប ពំ បង អង ដៃ ដើម្បី ប្រឡាយ មេ តប ខ្មែរ ដ កំពូល នេះ តាម មង ក្រឡេក ឃើញ តាន់ លោត វឹង ពី ចម្ងាយ យា ដាវ បញ្ឆោត ឆ្វេង កាប់ ស្ដាំ វឹប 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 ពី ដង ផ្ទួន ផ្ទួន គ្នា ដង ខ្លួន មេ តប រោង ông bố ត្រូវ ដាច់ ជា ពី កំណាត់ ស្លាប់ តៃ ហោង ភ្លាម ភ្លាម មួយ រំពេច ông bố có lẽ khởi mê tòa bố slap đôi sát bốn luật giang ni hay nhô khuôn rốt chlê chla bom rong rốt chrô đã mê phái pra ai dục tè lục cho vài cuối có lẽ khởi toàn có stu vâng đinh tam bì kào ông bố dô thân ca thân bộp đè bom ai rộng đọc luôn rủi có ba mốc bên trên chân côn cách xa hào đã lục ốc nhà hơi dịa đào cổ vi vâng nhào cặp tuôn tuôn ất chộp chù lục ốc nhà bình chênh các bách như tất xác rô hạ đôi phần nếch bằng tổ. Rô vĩ đào khơi ta bồn lư xó priết priết. Bóng khám oi mê tọp dùn, lột kịch, vụ vi hoạt cổ khủ. Đỗ đồng hàm sơ bùm đòn khỉ. Đói bùm ai tốp tuôn nâng công lăng đào rô bọn lột ốc nhà bán. Mê tọp dùn trò chịa xó. Có rốt bọ bùi lươn sâu xong đào tổ mục bè vi hì. Tại tôi chỉ rằng là có bộ mục hết bè tọp bèng. Mình ạ đôi nhát oi vi rốt rô chịa đại khả. Lột bởi nhập rốt vâng tam bì kào hơi dịa đào cặp vấp vấp trâu mà ông bố đạch sạch hồ chiêm có khắc đôi à có mọt chốn ạ xe rập bư chư chạp khăn nà có nghĩa mọc chạc top to tiếng cầm rào buôn trùng lột ốc nhà khơi khla trong công vật công bông ta trọt đọc cho rốt lập có bởi nhập lột họ thòi kào môi chùm hiền dịa đào cặp bì kào rẻ lăng lử cắt dục đại chuyên môi chùm hiền rồi bỏ mê tòa loan tức đầy bọn đàl ôi vi chư chọc chạp sạch rô rung bông ạ cả ông bố đau chật nà tu chô chạ ốc nhà tiếng tổ tầng tư tai vì đẹp bỏ rắc mai kịch phật hai vót song mũi đào khoách chom chân chùm ni rô bỏ vi bọn đàl ôi thư li bù viên thẹt chư nhô tổ trực bỏ cách lập giang đồng họ rốt sạch mũi mắt co màn toàn phòng lột ốc nhà aon cắt các bà a mê chào cho liên biên rút bỏ chung hiên bom rong nâng vơ trò lập tàu rô con tòa chiệt vĩnh sạp tè lưu sô xoắn thức chòl bỏ vu vu mau bì kào bê quát cổ lệch tàu khơi tì hiên chôn mà nẹ càng đào xo xin nhạc họ bì chùm ngài tòm rong chạ quạt bom rong tòm li tiền trung đầm bày xong sắc chùm nuộc nề vì tè lục ốc nhà rô hát nà quát đua khluôn bỏ mìl bì bây trò lập rùi krok chô lang cặp xong vinh bông bằng ọng đáy bong khom ao tì hiên chôn trong rầy trâu rô bùa chiêm hô chô khluôn tôn trong cung đua slap tiếng bật phân nếch mình chết lột mơn ai nâng tà mòn nôm tuập vi bro hà chào dùn slap nâng rốt pra ai dục ở hời cổ lý rốt chào vài ni nông ti xa mô rộp hùm bùm khơi gót rùi bà rộm nông chất nà bình chia tuập ai nôm khní skat rốt chia bằng toàn lúc ta đoàn mục bè vi hì slap tè cổ lý khơi gót gom bông tay chú các bà mê tuập ông bố chút plai đào đè bro lạ chìm nhót chô tộc nông sầu hời nghĩa mọc nhô nhâm bộ bì đã bô tì hiên tiếng ọc khní chốt chơi đo trò chè trò chọn ní bằng can smart day con tộc mai snai hà chiết ỏi miên xuân tu chất ăn ai khla hàn mùi công đặt tiệt đam bay vi bần đình các bà bụi chào plon prote chiết miệt tụ phù ỏi trên pot pi tật đầy khăm mai con tộc chiết mọc chuột chôm khní ở hơi sai chơi giặc hộ mùi khli bán bần lư lang giang con rồng po chơi vô lột chào vài cùi vì đã bỏ rắc mai campuchia crown đo khla hàn We'll be right back.
ơn tiếc mê tập dùn ông lâu. Còi bị cắt các bàn mê tập dùn ông bồ bàn hời. Chào vai quý có chặt chay bọt chung rung tọp, nâu khăn ông vắt phânô đôn bàn tò tàu tịt. Lúc khom ọp rung bố tì hiên nâu khăn khăn ông, nâng bố tì hiên đã tăng mô lô than nâu cực phùm sọc. Aoi sko chắc bác bì bà vọt bùi khả mai, nẹ chì, đàm bay rút rung công lăng khăn nìa, đánh công chặt chào dùn. Chánh bì tì rung khát bè trọc bèng. Lúc bàn bình dựa bạp bóng bồn khả mái, vì sao vật đà đó thọc tiếp rồi bỏ chôn chiếc dùn, đã miễn chất chia cháo, đã phân tắc đầy kê cực tì còn lại, tùa giang đôi chia bà tế chăm bà, nâng bà tế khả mái dương chia đàm. Bọn tốt bị bàn đã ập rộng bà chia bà rốt sọc sài chăm cả hơi. Lúc cháu vai cùi, riêp chăm con tốt đã bàn thèm cực tì còn lại tiền. Bố lúc dô cho bà thả, ca tô tuôn bà ra cháy, nâng bát bóng mê tọp dùn đòi chung niên khăn ông bê ní. Bà gót dịt phơ aoi ông lâu, đau cổ hai họ mọc tàng phân nền bông khàn. Lô, chát nẹ chung niên ca chì chả rán, ai ra chân na cường á vốt đào lông bê, nâng bất bruyn bàn thèm tiệt. Đàm bay công aoi khát khát khăn ông sang kriêm vi lúc, đòn đàm dô tì rung khát bè tàu bèng nè bê khá mộc ní. Lô mê bàn chia ca chung mô mô nô rô. Nâu cực rộng con tốp tam chi đàn. Lột tê xa xaom. Ôi cam tốp nọc nông sọc bà chùm bồn. Sọc ni, nẹ Campuchia grau. Nôm khní hào rốt mọt thả. Sọc bần tì grau. Tá chô mọt đọc nông xa mây bà thiên nha thập bà đầy. Ngào đần dìm. Kê phát chmô sọc ni tàu chi dùn ở hời. Trong nay lột mơn ai nâng ta mong. Lột cho vai quý. Ôi cam chi mê tốp sruy nâu con đàl. Xong rạp ca bìa bà tay khăn ông, nâng bánh chia ca tu tàu. Khoi bê đà lộc chào vai sơn cùi, vì đoàn đàm dục vật phân hồ đồn bàn mộc vĩnh, dùn tay ta chặt khăn yêu vì ai đà bánh chô bóng bồn khả mái. Tam rô bìa bà chất xa, hai mươi cọng tiết, vì ai đà bánh chô bà bà rạc khả mái dưỡng, ai sắp lộc chào vai cùi. Bụ dùn bánh chô thả, chào vai cùi, chỉ chôn chào mà xiết các bạc chiết miệt tục hùm, bóng ca chia bạc bụ đà phân hồ đồn cổ cắp xong lắp tại bóng ôn khả mai khả nha anh. Ta xôn bóng ôn cầm phầy. Bên ní miên buộc nhóm mọc chùi bóng ôn. Ai rối phót bí cổ thân nạ cho bóng ní hời. Rốt thằng ngày, ca bà chút khả nha rô viên dùn nâng khả mai. Luôn bêl tích nạ để mốc đào khả miên bảo lạ chìm. Bêl thằng ngày, vì ai tì hiên đào khô sân nạ tam phùm khả mai. Đòi dục, việc khả lãnh khả luôn thuê chi cho bóng trọp xong bạc. Cắp xong lắp khả mai, chạp con cổ mông khả mai dục tàu thuê bạp hơi xong lắp cho tam ông bờ chật. Rút vì, ai khả nha viết đã khô sân nạ bằng to tổ tiết thả. Cắp luôn xong lắp bóng bóng khả mai ní, cứ chỉ cổng bụi cho vài quý tiếng ọ. Xôm bóng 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 chỉ rương hô tức phân hệch mùi, đã bóng bóng khả mai Campuchia grau. Sắp ngay bìm khu tu chiêm rộp sát tờ vọt mọc hời. Đói xa ta ông bơ bóng vài đàn rộp bỏ dùn trong rài nì. Đôi chân này hời, bán chỉ bóng bóng khả mai nó Campuchia grau. Cánh tùm lọp mùi cứ, mình ai sát trái khả mai dục đầy dùn toàn tè sọ. Tốt bây chỉ bóng lọt mùi mùi, còn nhạc nụ tràn chất lọt vùng về. Đói ca bóng vơ rộp bỏ bộ viên ta bằng nào. Hơi trâu xong cùng khả mai cắt bắt đạch phong đài. Nị dìa bị tốp khả mai dương nào vật phân hồ đồn mà đoàn tiết. Cá bà bàn khả nha cho chôl, rùm cầm lăng tràn hời. Miên mê cài, khá lạc rô cam rô cốc, chìa mùi khả nha. Rô hốt đo tò mơ một khả nha lên tròn tè mà đoàn. Khá lạc xong cử thông minh đạc khả nha. Chóng xí sạch tiếng rùa, rốt ta nị dôm ca tròn nàn chân nha nị khả nha. Lột ta mỏng, đai cu lột mơn ai. Đã miên chất xa mọt tròn trong bố chiết, trâu xa lạp giang át công bằng. Slap đòi mình khả ní anh, lùi xong lạp, ta mình đang tham mọc bì rương hai đầu vầy. Lúc chào vài cùi, ai kê sớp ông kết rộng bốc nẹ xong lạp ta mòn. Có rốt mình khơi toa tè sọ. Lúc mình ca sọc đai, nâng ổn tên khả nông chất giang khả lăng. Trong bố ca bắt bong mê bình chia ca đòi xong tròn mà nẹ nì. Tam ai kê xa bình chia thả. Lúc ta mòn, slap nó bê thang ngay tròn. Kháng cao vật phân hồ đồn, sọc quanh trông xa. Bên đại lục cho vài cùi bà chùm mê bánh chìa ca cực khả ní. Sắp tại bắt lục ta mỏng, mình khơi mọc bà chùm sọ. Lục cho vài, có chắc ai đa rô cực cho lọ hộ, ọ còn lạc thằng ấy. Sắp tại khơi sọc lục ta mỏng, đế đốt, khá luôn chùm khả màu. Nó có rõm đam xe lạng trong ngày bà hài lập bay rơi mát, bì chùm rộng tuập bà nô đồn. Cá xâm lạp bật bốc ní, rốt cót xâm quân mình bàn tì. Phú chùi cung nâng ta mỏng, thuốc tuốc tên khả ní bì đam mọc mình.
Bê ní, bà tha phu chui cung, lô buông chô tàu xâm lập, có tha mần trâu đà. Bước ngay ní, phu chui cung, ọt miên chênh đa tàu nà chàng ngài, đô chi thang ngay môn lời. Bà chênh đa tàu chàng ngài, có mân công băng phân hệ bì lô mơn ai, đa chi nẹ khlom mơ ca cơ bọt rô bò vi đà. Bê l môn môn, phu chui cung bạc mền, tè kê ban xông cho bạp lô cho vai, đàm bấy đa ọp rôm nhã sọc, nâng bông pinh bê s ta mong slap ni thơ ai bố tì hiên tiếng ọc khói bà xa cực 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 nì bước mân ưu lọ bùm cua ruốc mân bàn dụ đôi chân này xa chôm nay lục mơn ách vĩnh cáo bà ta mong chất môi thơ la môi slap đôi khó mọc tay hòn dạng ni lục xong ra chất thà trâu ta xong lạp phu chui cung xong sắc chung nuốc ta mong ai bàn lục mơn ách nấc hơi xong đây ta mong ni dây thà bà khi nhóm mân slap đôi xong kìm tì cứ bà có chi slap đôi ưu bài qua rô bò phu chui cung mân khàn xong đầy ní, bà mơn ai nôm dục tàu chung riêp lục ốc nhà. Có miên post tăng chiếc đáy ai ai lục chứa bàn đài. Hơi mà giang tiết, phu chui cung chi chung nứt rồi bỏ lục ốc nhà sạp. Vì ai ní dây bằng chênh bằng chô, sạch tẹt các ba chất tiết phòng. Các kết tràn pro ca ní, mơn ai chong vơl vơl ốc mần đăng chia xong bà chất đa lâu mùi nà. Pro sân ba mân prap chào vài, ca chư chạp nông nông chất, bà gọt chiếc miên thang ngay chọp lời. Bà kích luôn chênh bì tí ní. Hơi sọc chất đai cho băng chìa môi dùn tại mà nè ái. Tôi sẽ lập rưu rùa. Có bà xa chiên rùa nọc nông sông cung. Đã pháp hiếp giúp tệ thô bạc nè đài. Lột mơn ái rốt chanh bề ní. Miên ca sọc đai lột ốc nhà khăn nà. Bước quạt chia vì đã bà rọc mai đò cùng rù. Miên chất xmô trăng trong bộ chiết giang bất rạc gọt. Lột mơn ái bàn xâm ra chất đai chanh bì tí nụ. Đai bồn miên nô nà mà nè đăng lời. Ai cơ xa bàn bằng chuyện thà, lúc mơn ai, rốt tàu bằng co tốp nào sọc bà xa, hơi bằng tò ca cắp xong lạp bụi dùn dàng ọng ai. Trong nay nọc nông con tốp khả mái, miên cát trả lại cho dàng khăng, đòi ca bắt bong mê tốp khăng bụi cài bì nẹ, dàng át công băng bằng tò bằng tốp khả nì. Lúc cho vài cùi, bị đá miên xa hạ ca rây chung nứt bàm rút bì phía xa khả nì. Ai lâu bắt ọ bì nẹ hời, thơ ai lúc tài tàu nông chất, rộp trọ đọt sài bùng rùi xa. Ba xong khâm lơ phu chui cùng, gron tại ban chi ti bạc xa chui xam bọn nọ. Xong khâm oi chui bênh đáy, đòi ca bên chia tuap chênh tàu cho băng nâng dùn, nhồi nhớt nhồi nhơm ban tại một cao bọn nọ. Rốt mân ban đôi mơn ai nâng ta mong nụ lời. Lột cho vài cùi, ban chát oi kê đá sớp rốt lột mơn ai, oi mò căn đồng này con tòa vĩnh, tại rốt mân khơi tòa tè xa. Hơn ta ạ xó đã quát bàn xó xế, đã lơ cả đa khiên mùi xuân lắc bí bánh mặt bọn nọ. Đã miễn xế cả đầy thà, khi nhóm mơn ai, xong tao cho băng chi mùi dùn ta ai hài. Con long tao pro hài mùi ạ tật. Tốp dùn ông lâu, lưu đông năng thả, mê tốp khmai mà nẹ xa lắp, mà nẹ bạch khá lùn. Phụ vi bàn đáy, có lực tốp mặc lòng bọt tì tàng tốp lộp tê xa xóng, đà nốc bà chăm ca sọc bà chôm bồn, giang cô cực cô kỳ. Tại, tốp lộp ơn xa xóng, bàn đăng môn, có trìm khá lùn chăm bà giúp tiền giúp tiền thằng ngày. Tốp khmai, miên công lăng sụt đang bế, tốp chi mùi phụ dùn bàn bàn, có bạ tốp ơ hồ linh. Hơi lúc ăn xa xóm, trâu phụ vi chạp bàn, bòm rong dốc tàu pro hà chi vật. Tại, mê viên mà nẹ khuất toán, ai nôm dốc tiếng ruộng tàu pro quân ai ông lâu xong rách xe kê đầy sân. Mê tốp dùn, bàn pra ưu bài có luông lốm, lúc ăn xa xóm, ai rung công lăng chi mùi vi. Vi pra ca sạch nàl, chi mùi lúc mê tốp khả mái, hạ đôi chi mà nút lọp skor khní rộp cho năm mọc hời. Tại lúc ăn xa xóm, mình trên đây mùi mắt tòa tè xóa. Sốc chất bằng đòi khuôn, ai phụ viết vơ tiên rôn cam tam ông bờ chật. Đó viết xu ca xâm ngặt mình bán, mình đẹp vơ bạp lục ơn xa xóm, bạch như chô khuôn. Phụ viết tòa chồng này, có nôm rương ni tàu bạp ông lâu. Ai chung riêng rương ni tòa tài mà đồn. Ông lâu, ai kê nôm lục ơn xa xóm mọc đòi hơi xu khlia thà. Anh bạp anh ai tròn mọc, anh nâng ai anh rui khuôn, tàu chuốc chung bạp bôn côn vinh chi mình khám. Anh đang sạp hỡi, chôn chết dùn, mình đã xâm lập nhẹ nà, đã miên chất xâm lập nâng chôn chết mai nụ tì.
cốt bom non thông bom phốt ở bờ dương cứ chẳng xâm lấp ta cho vài cùi mà nẹp bẩn nào. Cao pinu dương ao rui luôn tiếng ở cho vài cùi chia mê bom bắc bom bao bờ chia rẽ. Bờ trang nâng nội dung bài bờ chào công về ở bờ dương. Ai lâu ní ta cho vài cùi riệp trăm cùng rong ca đôi mà đại khát. Ráp dương pleem máu dương nâng ai ai rui luôn pleem. Tuốt bay chia mê tuột dùn ông lâu không luôn lồm bằng chuyện xua lột tê xa xóm. Bách bố bố mọt đôi chạy chạy chút có mấy tốp khám ai nào tại ông quý thơ vơ bố ngơi. Bốm tiếng bình chân rực bì dạng ông ai mùi cùng ra tiệt. Bọn đá là ai việc đau cổ hai tớ sợ chiếm bì bình này. Rồng bình nút, việc có bình chí ai tì hiến chạp lột tê xa xóm chóng xa lạp xế. Bọn đá dốc tóc rong đam cháy cửa mùi. Đã biến một lúc dạng trở chết thất nấu chọc nâng rô bóng vọt cổ kỳ nông tí rung khát bè trò bèng. Môn bê xa lạp mê tuập khám ai đó ăn ai khá hàn mà nhạc ní. Bàn bố bị bảo mát chào dùn ất tọ xa lọt. Tốt bây khuôn anh rô li tàu chụp hay. Có bụ anh màn ai rô ai kia xa xong ngặt. Nâng chắp luôn lốc cho vai quý bồm tiền mơn ai bàn đài. Bất mên tại anh bàn bà ưu bài co dạng khám ao ngô ngất. Đòi tinh các bà phu chùi cùng ai rùm công nất xâm lập ta mong núp. Tại anh công lịch thà bờ bế á tích bế chan nâu tà rẻ. Côn khám ai tiếng ớt bà quạt chiếc nhẹ xâm ra đây. Nâu thường ngày nào mùi rùm rùm công lăng khí nì. Vì xâm phong các bà phu anh rô hốt xa lập rốt đầy cọp khám miên chiếc bà quạt. Mê tuập ông lâu lưu xâm đầy vì bắn thọc rà bọt tê xa xóm. Có đau công trò chiếc mục rò hòm đôi mòn cô. Sạch bên chi ai bò rì và các bà hà mê tọp khám ai chi bằng toàn. Vân tài, cú ai ở cha nà. Bố tì hiên dùn cắp chân trăm sạch lục tê xa xóm. Bác đào ở rộp lôn tàu hời. Tại bố miên rô lọt xa bạch xông bầy bân xa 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 lời. Chào dùn tòa trổ, có xông bụi chơ xuôi lâu lẹm. Hãy bốc bánh chô tam thuy thông bánh trăng làng lờ. Tớp thơ ai tê xa xóm, hốt chi vất li chạ lô nì tàu. Tốc nâu ta xong nói các ai rồi bỏ bụi chào cho liên biên ta bằng nào. Bụi viên xong lập lột tê xa xong rồi. Có bằng chân thì hiện không ai mà nhạc tiết vì tì không kháng. Màu cùng riêng cầm hai xua chồng lại. Mơn ai rất tàu nà. Bác dương ôi tròn màu dương tốc chi vật ôi ai. Bán trò lập tôi chụp chung bỏ bôn côn nồng thang anh đi vinh. Tì hiện không ai đã miên xa ra đây tôn xáo. Nước xa màn thai dùn ôi rồi luôn mến. Có nơi dây bác tiếng nhô luôn tổ trực. Bạn, sắp ngày ní lúc mơn ai, bạn rốt tớ bóng co tốt nó sọc bà xa ai nó. Có chi mê tớp khám ai đọc bụng kè là bây lập bài. Nó phung phía đàn đầy càng một chi kào ní. Ở lúc, rõ hai chi chạp quạt bông bàn tê. Mê tớp ông lâu, bằng chạy xuống đăng hẹt ca sọc cục hai. Có tốt xóm nai con rộng bồn. Rút bằng chi kênh vĩ, ai chạp dốt tì hiên khám ai rút nút. Tàu xóm lập trò, phliêm phliêm tè mà đòn. Nhi hơi chi công nhật bọc bà, dạng trả chương rô bói chào dùn, đã chia sẻ trâu bà chăm, bà vật xa, rô bói chết khám ai. Lúc ta mòn, slap đòi át con bằng, mơn ai, phép luôn chanh bì con tuộc. Lúc tê xa xóm, trâu slap nông rô nhằm chào dùn, ông lâu. Rất tất cả tiếng này, thơ ai phu chui cùng, nhu nhâm bắt mọt mình chết. Bố cô đào có bọt chết rô bói kế, chất bàn xâm ra chốt chơi tàu hài. Ai lâu ní, chốn á xây rập bức, công phong tè riêu rốt mặt châu bài. Đâm bay xâm lập lột cho vài cùi, đá chia nẹ miên côn trên trăm cơ bà kê. Nâng lớp đâm can bôn xạ vi, ai miên thà nặng các buộc đòi công phùl. Lột cho vài cùi, bốn đăng tha phu chui cùng, chỉ chốn cơ bơ vòng vinh bằng, bóng cọp công nít khám mau ngô nghịch. Khăn ông cô bông non xâm lập lột, xong côn tì. Bất mên tài lộ, bắt bóng xa hạ ca rây đòi chung niên bày rụ. Tại xa ca mập hiếp vì cầm chạp chào dùn rồi bỏ lộ. Nấu tè miên cho lò na, rùa rô vợt chìa nịch. Lộc bàn xong rạch nông chất chìa xa rạch thà. Cả tạp bà kích rồi bỏ lộ cứ, đánh cầm chạp khám măng sật trâu. Ôi ốc bì bà tê chết, tốt bây xa lạp rùa co mần rìa thòi chìa đạch hạt. Bê nụ, nọc nông tì rùm khát bè trọp bèng. Dùn ông lâu, bàn chân bà kết, bật cực tự tì thà. Bà nhận nà chạp cho vài cùi bàn, vì nâng ai rung vòn tam xì kết đầy trâu cả. Hãy lợt tăng ôi thua chiếm chạp sọc tiết phổ. Dùn, bàn pháp đô mặt châu bài, bì xong nạ mùi, tàu xong nạ mùi. Đàm bây thua xong kriêm chất tất xa chìa mùi cho vài cùi. Bà vì dô thà, ạ đất bà mộc hạt bà trọc bèng. Sở lãnh bà chìa rẻ khả năng nà, quạt bà chìa hiền bà chìa chì vất cực bài bàn. Đàm bây rẻ ruộng bông khàn. Đôi chân này,
vì chênh bà ca rút có tăng bình chìa bồ tì hiên ai chốc chênh cho bằng hơi đa cặp xâm lập thơ ba bà chìa rạc mai dàng khô khâu bệnh xài vì bàn bà ca tiết thà sẽ cao một hiếp đo xa hào khô khâu để bộ vi lược dụng mọc án vọt bê ni bằng chọc tàu bàn lúc tra ta cha vai cùi hiền dốc chi vất mọc đồ đòi ọt trọng nâng ca chư chập dàng khói xa rà bọc bà chìa chôn khmai sâu trọng bồn bàn lột cha vai cùi có sốc chất thơ bẻ lý cam cực bài bàn đòi chốc luôn ai sẽ trâu dùn chạp tiền ruột tay mà đồ mê tuập ông lâu các bậc hình lột cha vai cùi prôm tôm lẹ con tui cho nhóm có stup mọc tù tù giang rẹo tẹ prôm tiền hàm khuất bồ tì hiền mình ai bác bòl khuôn quát giang đại khát mê tuập dùn anh chơi lột cha vai cùi chỗ tàu đo khăn nông chùm rôm hời có bồ bịa đòi mình chênh trích đầy giang tôn phần thả mình ưu dường bà kết ai sắp cực tàu mình cua tốt tên khoai công nật cạp xâm lạp mong hồ chiếm khỉa sọ nhóm mọc ní có bố ta tổ tù bình chìa bì bà chào krong về ai mọc chọn mất tập hiếp chìa mùi nâng lột đài bà bàn lột dồn bồm giang ní nhóm xa nà giá thả mình bỏ bong mình ưu miền chất xa mọt rằng đô chìa lột cho giang đại khát lột cha vai cùi rẽ xa tức mộc thăm mà đà hai chloi top tới chai bom ra để chào con về vinh thả lột miền pro sa ní bất chi trâu mền nấu cào mề lơ đầy ní miền nô nam nẹ chọn can à vật bằng hồ chim khnien nụ tì bận tài pê lê lia đầm râu ao hời tuốt bay kích có kích mình phật đài nhóm châu luôn mọc ní đam bay pro coi chun lột xong rải tam xích đầy trâu cả tái xong ai lột chop pro prat âm pơ prai sai tàu lơ pro chia rác slo trang rồi bọc nhóm chạp pi pê ní to tàu mê tuập ông lâu lưu xâm nông bố ra bọn lột cha vai cùi có nhu nhâm ngọt các bà dôl bồ hơi bọn to thả sẽ kết đáy trâu ca ra bọn lột nông bê ní sưu nâng bình chọc nà cứ sử thất nâu lơ lột nâng khi nhóm bị cực nia ta bị nhẹ bọn nào bom non ra bọn khi nhóm trong tay tăng ở lột thua chia đầm nàng bởi chia rác mai tiếng ọ lỡ đàn đầy Campuchia kram ní bố lột chiêm nông mà nè đã miên bởi chia bởi phiếp bom ách rốt bàn lại lột cho vài cúi, cổ vi cơ ba cho lại bạc đầy xét dàng bằng toàn. Khi nhóm mình tổ tùa đồng này ở vầy tiếng ọ. Xôm lột bà cô đồng này ní, tàu ai xa hạ ca rây khá lạc để lột bàn cổ tốc chỉ dù mọc hai nụ trọ. Lột bạc đầy xét anh chân mình bàn tì. Bà ní chia bằng chia đánh nắp ở bọc bà chào gồm về nà. Trong nách phu chui cùng, để lột chân được dây ẩm bánh mình ní, cứ khi nhóm mình một ca mà dàng, ai kê thơ rùi tàu hời. Bê ní lột cha vai cùi rất tệ cho chấp bạc bị cởi giáo các bọt chiết ở bọc phù chùi cùng đại lụa các bà bòm ra sợ trâu bà tệ chiết bà đất ưu bài có khám mau ngô ngất xâm lạp tệ khả ní ai ai miễn phiếp tôn ức xáo rồi hốt thật liệu đó cũng rất tiếp bòm phót đôi sắp ngày này lột cha vai cùi chư chắp khăn ông khá luôn khăn nà bước chân đại miền chiếm châu và chiếc khmai hai các bát khmai dạng này tí bòm phật lô co xâm ra chật bòm rô nâu chi bòn đo á xón khăn ông chùm rộng tuập dùn đàm bay rốc áo cá chùm rèo bình chi chôn các bát chiếc xong bòm nâu chiếm nâng cùng nông chư chắp rô bọt tà mòn mơn ái tê xa xào bòm tiên bà chia rẻ tiên ọ đại bàn bẻ lì cam đôi xmọ ọ bì đuôn chật khăn ông cá bòm ra bà tê chiếc miệt tục hùm mê tuập ông lâu khơi lột cha vai cùi dồn prom tổ tua rồi tàu tam xích đầy tàu cá rồi bỏ kê hời kê co rộng lực rừng ăn đất cá đó chú chọt mùi móc bánh chạp bằng thèm tiền chôn chiết khi nhóm miên xích đầy trách on à để bàn chạp đầy rùm lô hất chìa mùi chôn chiết rồi bỏ lộ rừng ní mình khóc bì xa mai mồn đẹp rồi bạc chê chê tha tì bì tổ tua bệ on mà chạc xa trầy cô chinh xin bột trầy tì bàm bày rồi bỏ bệ cháu gia lòng thơ chìa mà hai xây đài cả nốt cứ bệ on chọn rất trong nón mất tập hiếp rô viên bà tê chết tăng bí đôi lúc anh chàng đài phía xa ní phơ ai lúc cho vài cùi đau chua trong trò mọc tớ tốt công hân bông bàn tài lô không ớt xong cắt chất mùi rồi dạ tiệt đàm bay chung rác bánh chi cho mùi bộ vía nông thang ai na mùi khăn mộc ní mình dù bọn mạng bà cháu cồng về có ở rì lẹ tò lơ đài sạch dùn mà nẹ tiệt chung mô bà cháu minh mạng nông chân em mùi bọn rạm bay rồi mập hay mùi sạch cờ ní còn tài lãng cồng rì xâm bạch phà liếm có chênh bánh chi đạch nạch bạch bánh đá rạc mai rốt nào lơ tật đầy Campuchia kram tiền mù ỏi bạch bạch đô tùm niêm tùm lọp nâng chấp bạp rạp bốt sạch nà hai cổ rộp đào tàm rộp bây ni nâng tùm niêm tùm lọp rộp bỏ chôn chiết dùn tiền ọ xích đây bạch bạch rộp bạch chào dùn miên đô tò tàu
lúc xong cực vọt, nâng bà chia rác mai tiếng ọc, đà rốt nâu lơ tật đầy cô sang xin, trâu ta cổ rộp tam chấp mập bánh nhát ở rộp bài dương chia đại khát. Mùi, lúc xong khả mai, trâu xa liệp biệt tam rộp biếp lúc xong dương, trâu cao sọc, tốc chân cháu, hơi chăn bài bê lê nghịch, đô chia rác thỏa mà đà. Trâu xa liệp khao chương pì, bê áo phái, bò chìm chụp, bê lê sốt thua mà đón, trâu vi trò lọc mà đón. Pì, rác mai tiếng xe tiếng bọc, trâu tốc sọc vên đo chồng kết. Hai buông thơ chia cầm bào ý, ôi bàn cực cực khả nì. Bao lục xoắn, rư khám ai nà mà nẹ mần sạp tam bằng chi dương chia bà chào dùn, nâng trâu bà hà chi vật ọ mùi bù chia cầm hật. Sẽ kết đây bà kà giang trả chương rô bọ bà chào minh mạng. Thơ ai bà chia rác khám ai tiếng ọ, đà rô nâu lơ tật đây cam bù chia cầm kết đau bà hà giang khẳng. Nóm khả nìa kào chô, thơ bà tò cam tiêm tia sất giá rây phiếp cực tì còn lại. Bà xoắn khám ai, tiếng bạn thơ sĩ đầy rì kà, nhà tổ chun lô chào vài cùi, đám bay bà chàng tòa và nâng ông nạch bạch kà rộng bọt tạch dùn lơ bà bọt sạch nà. Rừng nì, lô chào vài cùi, bạn chênh mục thơ kà tòa và chì mùi mê tuập dùn ông lâu, xong mà nói bà đô rộng bọt rộng bọt rộng bọt chìa chết khả mại. Chỉ tràn lơ tràn kriên nạ mọc hời, tái bông bàn xâm rạch tam bông nòng sọ. Ây lâu ní, lúc cháu vai cùi, rạch nhà cho tôi chụp lúc mê tuập ông lâu, chỉ trong cõi bông ọc mà đoàn tiệt, tốt bây chỉ trâu chắc ông con sạch tiếng ruột, có mình rìa thòi đại. Còn tế khinh lúc cháu vai cùi cho tôi đọc nông chụp rộng liếm, mê tuập dùn ông lâu có đồng lăng thông mông giang xa hào, xâm lọ nét đồng nàng bởi chia rạch mai, đòi ạ cả rạ thôn tròn chỉ tì bông phọt. À, các bạn kể dàn này, với ai lúc cho vài cùi, nức khăn anh không chất chiếc lặng. Bốn tay cả lạ tế xạ tầm rào hời, quất có khám mốt xong gọt chất. Aon mốc tù tù ca ám mắt, bồn bì ông vò đòi tôn phá luận. Lúc mày tuập chỉ tì cổ rốc, không niêm khá nhóm chiến đạo đông nàng, hỏi bóng bồn khả mại. Nâng bệnh sang tăng ốc nào lượng đàn đầy Campuchia kèo ní. Khi nhóm xôm lúc mẹ ta, ác nụ nhà thơ sức đầy rì cả. Nhà tốt phai bệnh cháu, minh mang, vinh thả. Bỏ chìa rác mai nâng bệnh sang tăng ốc. Bộm ách ác nụ vọt tam bọt bệnh chìa bệnh cháu bàn lại. Mê tuập ông lâu, sạp lưu phìm có tiết tóc phăng. Stúc kèo làng kèo hâm ngil, đôi khá trâu rô bùa. Mùi xôn tù, tớp sài xôn thọp xa mạng đầy lúc ác đất bỏ mục hẹt bệnh trọp bèng. Nhóm thôn tròn nà, lúc này chơi rừng này, đò đà. Rốt rồi đoàn tàu hơi mình chơi chọp sọ. Rưu mùi cơ lúc mình chơi sạp hiệu xa khám ai tế. Khiêm bàn bạp hơi thả, khám yên đẹp nà ai chúng tôi nâng bọt bánh chìa bởi chào cổng về bàn tì. Mới giang tiệt, gần tàu miên ca phá bà đô tùm niêm tùm lọp. Nâng rồi bếp cổng cổng bọn tạch bọn tôi bọn nọ. Ta miên tàu tùa khó vấy, bán chìa lúc chăm bạch chư chá khăn đài mà lấy. Xong đây nì, thơ ấy lúc chào vài cùi. Bông ai tốt công hưng đã công bông chạy bút control bình đàm trung nút to tự tiệt bàn lại. Lúc rau chô làng bơn trung, nì dây tốt to dàng ong ai khá hàn. Lúc mày tốt, xong lúc chơi đếp ấy cho bà thả. Bà lúc mình bông bà qua sức sẽ rời phiếp, tao ai bà chia rác mai khi nhóm rốt tam tùm lọc thòm bà đàn nụ tế. Khi nhóm trâu tế bà đồ xa lắp đâm bày bà chàng to tốt, nâng bằng chia bà đạch ca ra bọc bà cháu, minh mạng chia đạch khát. Mê tuập dùn ông lâu, lưu xong đây xong ra chia trong cầu ra bọc lộp cháu vài cùi, có bà túc xong nói trong ọ to chung rùng. Môi xong tu thông máu, tớ bà cổ ôm mọt bằng chân xong đây. Bà anh chấn, bàn xì kết lịch thả, lúc thôn tròn nâng cao rốt nâu hai rứ. Bất bà gọt nà, bọn tác khi nhóm mình mên chong xa lắp, môn bê l bà tất ra, nông ti ngô ngất nụ tê. Giang nà mình, khi nhóm xa lắp cứ xa lắp đâm bay chiết, khi nhóm rùa. Mê tuập dùn ông lâu xa đắp xong đây lộc chào vài cùi, bùm dôn này có bánh chạy xua chia bằng toàn. Lộc chong này dây ông bìa với, xô miên bà xác ở chấp bác, lộ màu. Bước phía xa bằng cọp này ní, khi nhóm xa bằng bàn tê. Mà đòn ní, lộc chào vài cùi miên bà xác mùi mặt giang chấp bác lộ. Miền bằng cọp này át công bằng ở vầy tì. Cứ gọn tay chăng bằng chìa bạp lộp thả. Khluôn khi nhóm, mình mên chăng xa lạp đầy áp của sọc dục ạ dô tì thô tàu chìa mùi phong nụ tì. Bà môn nâng xa lạp, trâu tay xa lạp đâm bầy chiết khi nhóm rùa. Tớp ai bật bánh chất tàu bàn. Mạch, lục dô hai rưu nấu. Mê tọp dùn ông lâu. Hạ dô này bọn tách có bằng chìa xua mùi bà dục tiền. Ô, lục chăng chào thả. Bà cháu cổng về chìa chôn ạ môn xa thô phong rứ. Bỏ xa ná, đại lúc hiên dốc chí vất mọc đồ nâng bánh chìa đạch nát ở bọc bệ cháu dương nhàng này. Ta ấy lâu, lúc nâu trâu ca vầy tiết, chạp nê dây ai ọ màu, xóm rạp đục nhóm, cứ miên chọn ba nâu vầy. Cảo bì xóm ấy lúc bầm bạch bánh hà đạch nát ở bọc bệ cháu minh mạng, đâm bây tốc tùm niêm tùm lọc bệ bây ní, nâng bệ bốt xa xa nạc mai, ai nâu cuông vong đôi đam vinh nô lại. Mà giang tiết, nâu môn bê đẹp nhóm xa lạp, nhóm xóm ấy lúc ạ nô nhạc chạp ở khi nhóm bì đôi tò tàu. Tí mùi,
sông lộc trên bờ cát chia thô rộng miền, ráp tàu bom ôn khmai cướp phum sọc, đà ruột nâu lơ đàn đầy Campuchia cầm ní, hỏi bàn chìa cướp cướp nhà thả, bề rít bên chia, bề chào cong về tóc chia mồ khẹ, bom ôn khmai tàu miền sơn sẽ đầy phìp, nòng cá căn tôm niêm tôm lợp bắp bì, nâng cơ rộp bề bớt sát sát khmai lang vinh tiếng ở, tí pì, khănong khả nã đại lộc bản đà khom dục tàu sầm lấp, tuốt bay còn lại nà, rứ đào vị thi na có đào, sông lộc ạ nô nhà đòi khom. Bạn chuốc bốc bà chi chiếc chùm đuôn còn là màu chiếm môn sân. Đám bây xong nay xong nào khá ní ôi ôi chất môn bê đè trâu xa lạc. Mê tuập dùn ông lâu sạp lưu hời. Có ngọc bà nhọc xa mê bánh chạy nào cài dô prôm đòi mần bạch bà riêng tục. Cá xong ra chất ở bò lục ní bà xa mên. Nhóm chư chạy thà bà chào cổng vị. Mình chùm tuốt năng bom non ní tì. Mùi à tịch cài màu. Mê tuập dùn ông lâu. Bạn trên xích đầy bảo cáp nhờ đồng năng tàu ai bóng ôn khám ai cực phùm sọc nâng bảo sáng tiếng pram rồi bảo bì vọt. Ai bàn chỉ đếp bì ca lúc bóng bạc bảo rì bánh chìa bảo bảo cháu minh mạng cháu tiếng ọ. Đói tốc xe rây phiếp ai chôn chết khám ai tiếng ọ rốt nào đôi thòm bà đà. Bốm tiếng bánh chìa nhàng chú bà thà lột chào vài cúi chỉ nét phơ ơn ra cùng bảo sá lạp khăn ông rừng nỉ. Đồng năng này, bạn thưa với bệnh sáng nâng bệnh chìa rẻ khả mai xa bái đi tí khăn ông chất khăn nà. Bọn tay mình bàn bọn màn phòng, có trâu tự tu tục sao bộ lột cho vài cùi. Đã trên đã miên con tiêm tia sất xe rơi phiếp nụ, trâu bụi dùn chạp vài khăn ông bọn đá, dục tờ còn lại bị khiết, dàng à nọt hạ thỏm. Khăn ông khả nạn nụ, bọn ôn khả mai tiếng ơ, bàn nôm khả nê rốt màu bị cực phùm sọc. Đảm bây rộng chăm các buôn bàn đà lột cho vài cùi. Hai xong biết thật lành ông nó còn chung bố lột. Đã chia với đẹp bọc mai đó cùng rù. Còn ông cá thua bệ lý cam đảm bây bà chia ra. Nâng bà thê chiết chia tì rõ lành. Bóng ôn khám ai tiếng ngọ. Còn ta có lấy khơi các buôn bàn đà lột cho vài cùi. Mọc đọc liềm. Nâng khá loại xa khăn ông chất giang khăn. Tức nê hô hô sô sạc rô hàm. Tiếng mần đăng khá luôn. Mình nhạc là, sư tàu áo bà lộc vừa đẹp bà rò, dùng nồ niên báo khá luôn đôi sát ổ. Thưa ai lộc cho vai cùi, ọt trọng nâng cả bằng hồ tức phân hệ, tọp mọc vinh bồn bàn lại. Tam ai kia xa rò bọ, bà đạch chì con, bà tếp cô xoal, nhiên chờn, đà công nô vọt xe rây lăng cả phân hồng bình. Bạn bằng chìa dành cho bà thà, nằm môn bê bà hà chi vật lộc cho vai cùi. Bà chìa rạc mai bà nôm khá nê riêp chăm cực mô hộp à hà đã lời tóc mùi giang vến. Kra xong bọt xô, bò bà chàng phư phết. Hai anh chơi lộc cho vai cùi, hỏi chô tàu tù tiền. Bồm tiếng miêm trà sang chi chả rồi ọng, đà nì môn mọc sốt thô bánh chun cổ xoal tiệp hòm. Lộc cho vài cùi, xong đánh ca cua xong nâng tật mục nhu nhầm thòm ở đà, tỏ cánh bệnh xong nâng bệnh chìa rạc mai. Đâm bay liên xa lạp chìa trong cõi bóng phật. Bọn tỏ bị bán tổ tu tiên bài bọn tay bọn tui. Tam xích đầy anh chơi ra bọn bóng bọn khả mai chìa tì sở lành màu. Lộc cho vài cùi, có cọc chô lang thalanh vi cha. Bọn đây bọn đàm bọn bọn khả mai nâng bệnh xong chìa tì cổ rốc. Đại miên xích đầy đô tỏ tờ. Khi nhóm, rộng phớp chất khả năng nà, để bàn chú mốc bóng bồn rùm lô hất tiếng ọc này, nếu môn bê khi nhóm phát chi vật này. Khi nhóm, xôm áp hay tốt, bì xôm nạ bóng bồn, chế tì xin này hà, nâng bệ sáng tiếng ọc, để khi nhóm bệ cả ra nà khi nhóm bạp, bộ miên xa mặt phép cực rõn nâng bóng ra chiết miệt tục hùm. Đôi chú này, khi nhóm trâu tệ bánh chọc chi vật chun chiết, đòi bồn sài xa rõ nọ, xóa lại. Ấy lâu đi, tùm niêm tùm loa bệ bột xa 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 n hết này, xôm bóng bồn rùm chiết khám ai tình hoa. Nóm khí nê thay đẹp xa, ai bán công vong chìa riêng rô hột tàu. Xôm bóng bồn, chong chăm nâng dôn, ai chú bạc thà. Bút khám ai dường, chìa bút nhẹ trong bằng. Lọc miên kê chú mọt là bay sau xa, bình xa qua lộ. Hết này, dường trâu tà miên xa mà ra đầy răng bừng. Rùm xa mà kì khí nê chìa nách, công chư bị chạ rốt bọc bạc. Bóng bạch bóng bạ rô bọt sát trâu. Rư lụa các bạn bỏm ra nơi cho bài đọc khám áo ngưng ngất ở rộng bảo vị. Đói kết tè bì bà giáo bồn xạ mẹ bạp tòa khá luôn nụ. Ôi xa, nâu ti bánh chọm ni. Khi nhóm chư chạy thà, khi nhóm mà nẹ xa lạp tàu. Nó miết bóng bồn con khám ai chùm non krao chìa tràn liên nẹ tiết. Đà miên ủ đòm kê tệ kê bông kê bù. Hiên bà đô chi vất đàm bày ca bì bô ra nạp hiếp tức đầy. Sẽ rời phim, nâng bệnh bột sát sát khám ai, ai bán công vong bông khán. Sốm bóng bồn, rốt nâu ai bán sọc sọc bài cực cực nì tiếng ngọt cho. Khi ông sốm lì xa lập ngay nì hời. Bởi chìa rẻ, nâng bệnh sông khám ai. Sạp xì kê đầy bà đai bà nam ra bọt lột cho vài cùi cho ập hời. Còn nức à nọt à thăm, u lần đàm trung, hồ tực bà nì xa sạc. Tại, tuốc bây chìa dàng nà, có thể hiên dùn ông lâu mân rô vô la bờ đà. Còn ta đoàn bê về lìa sân ở nhà phần liếm. Bộ vì con nông khả nế sử dụng tôi chạp ô lô cho vài cùi. Chánh bị khả nông trong nông bà chia rẻ khả mai.
bọn đá vô tàu tròn chạm chụp nâng bóng cô xo xo mùi đang con đá ngay tròn đau sơ chạy đầy rung bệnh nụ mê tuộp ông lâu có hốt đau khóa trên bì xa rào bánh chanh mốc xo xo nhạc mở tàu cụ bài bưu sạch chôn công nạch bánh chanh a cà bạc kê đề giá đồ chia sẻ liên chiêm về đá bọc mai khẳng nạ vì dì đau cổ vi vấp vấp bay buồn đòn có cắt đạch các ba lột cho vài cuy đạch trên bì khá luôn lẹ cổ bốc tàu đẩy chiêm hô cổ hôm trà đồ chạm thật bì khá ôm mô ha bẹ lì cam đò thay thà là rà bò vì đá bò rò sơn cuy ạ đất bà mộc khát bẹt trọc bẹng bán đá xma ra đầy con khám ai cổ cao xa mai tương ọ ỏi đọ chọc nâu ca chư chắp khói bà xa đà xa bro chanh bì chào dùn sơ trâu bà vật xa rà bò khám ai đòi khám miên thang ngay nâng bánh chọc bàn lại lột cho vài cùi bàn tổ tùl mô ra nạp hiếp kram xôn tù phá đào sở văng chiêm rô bò mê chào dùn ông lâu tàu hỏi ọ chà nà mân ụt lò rùa mân bàn chú tì trong nay phù chùi cùng đà chê chôn cà bót lụa cà bà bòm ra sở trâu xua bụi rô bò prate chiết nô ta trâu tổ tùl rồng vòn công rạch nà bì mê tọp dùn ông lâu tỏ dương tàu mơ rồng vòn để mê tọp dùn ông lâu chun đò đò phù chùi cùng các bị ban xong ra chụp chơi cực bài giang hỏi mê tọp dùn ông lâu có riêng trong bị thi chụp liêng mùi giang cô cực cực rình đảm bày tăng tăng bón xạ chun lộp phù chùi cùng ỏi xong nâng con bóng nạch để gọt bàn các bọt chiết khám ai sâu lánh chiết dùn bền nụ phù chùi cùng sắp ai chật nạ nhồi nhâm xin nhanh đôi xa và bật mọt mặt chật tì bước gọt xong khâm thả Paul thamay, prakat chi miên đo quat nau khang mok ni chi mon khan. Pi thi chup lieng ban proprat tau yang ko krak ko krei. Ah rye pel mu yop mu thngai. Teup mai top jun ong lau krak chou lang krapot dai. Ni yei tau kan phu chuoy kong tha. Sakon robos lok chompuah chon chiet khnyom mien tom hom thom thei na. Mu chiwat ni khnyom prakat chi pom aich bomphlech ban te. Phu chuoy kong đáp lư xong đây ni có stup lên tàu lột chung cung xong bia ni cho vài thầm ấy tam chất vong vên chiết ở bọc lùn mê tọp dùn ông lâu độ đau khoách bì sào cổ vi cổ vật cho làng cu ai sử dụng sạch prom tiền sạch làng cả đánh thả anh xong con anh nâng phai đau ni đó là anh sạp tàu chạm anh phơ bôn ôi bàn ạ thật ạ thòm ạ chả rung bình nụ phai đau để thu lập tè bảo lạ chiêm rồi bỏ mê tọp dùn ông lâu vật khoác đạch cơ bà phù chùi cùng thu lẹ cơ bốc chiêm hô trò bánh sau đó lờ thô rơ ni cơ hòm trà bố tì hiên dùn tên ọ khơi đôi chân này nóm khá nê tiết đai sạch hô con rồm bồn đòi ca xa bài chật chôm bố ca vị ni chai tốt dàng trăm trâu rô bọt chào vài ni rô bọt bụ kì xa ca mập hiếp tiền ni bán bánh trang ngoài khơi nhàng chỗ bác nâu cùng nật trả chương rô bọt chào dùn để bán chôn mặc chôn chơi lý sang nâng bà chìa rạc mai xa lốt trăng Campuchia grau dạng khô khâu bài xài chế tì bòm phật ấy lâu ni lương xong kriêm đo chung rai ni cầm bông tờ trâu bố vi bằng cách ôi chai riêng đào chôn mọc đo đàn đầy Campuchia con đào dương tiệt hời đôi chân này dương chi côn khám ai trâu tè krau chô làng vi công tích ẩm bờ bài xài rò bò dương cổ sở tuộc ai vi nè phật bụi chanh bì tất đầy khám ai rò bò dương tiền ọ